Pua matia leo langa e manau mi ai se fautuanga o mau mali e atu nei whiwhianga te wata toi malama lama Leo iai lea i pele ma le panau Sapa moe moe leo lai whawawau Ai tangi pēa i te linga lana toe wala au Se daddy toi sao Pa'a mole mole lo wali ie Ua o ilone i le pai o pie Au o mai le o ti O tu atu se oli E sili ai ona Toi ho i le ai ngā moni Wa mō mali e atu o pua o tu inanau Le ai so pipi e sau le whaavawau Ai tangi pēa i te linga lana toi wala au Se daddy toi sao Masiana whanau Si leola e whaavavau Wha mole mole Lo wali ie Ua o ilone i le whai o mie Ia o mai le oti O tu atu se oli E sili ai ona toi pōi I le ai ngā moni Wa mou mali e tuapua tuinanau Le ai so whiwhi ai sau le whaavawau Ai tangi pēa e te linga lana toi wala au O paia Samoa ua kaoko a se ala wo. Ua mai a whai ana ko whi ka whare la au ngai puloki. Ua malepe whai le la au na kula kala. Ua mai a whalango. Paia mamamanu. Mai a yo ngā ao se ia pa ia o ngai ukurau. Mai le ai se kaukainga ke koe fi au kalakalainga. Le fua lave lave o Samoa. O paia lava ua uma ngā aisa kulau. Mā kou whapelea. A o vai le kulangi lea. E whakulau. A li liuma o vai le kulangi lea. E whakulau. E whapengale a soma le whamoe moe. Asi se vai kulau. Asi se lima kulau. A kau kala foi. Kau kala ma le fai keke. Mako mangaku lea. Mako ke whakulau. Whakulau a wale moka na mori. Whakulau a wale fio painga. O aina.
Mako mangaku lea ma le nganga whaaloalo. Mako whapeak. Kulou ngai le langi, ma le langi, ma le langi, ma le langi, kulou. Kulou le langia Tafitoala. O kua ko ngā mau. O le malae ai ki kausi. A le malae foi e mako ke whaalonia. Mai ane le fio, o ale le kama le whalelua. E ale fio le piko lua sa kumfongo. Su lau sunga, o e ngā lalai maka. Lau sunga pakea, ma pakau. Lala kai lau kalainga pepe, mukui vai fale. Ai kai ngange whangere sau ma le ala kaua. Kulou. Kulonga le langia. O le maoka i malae. E fio ai ale. A le maoka fo e fio ai ke o kulou. Ka lofa. Ua makangi konga inga. Lo ngā kai fale. Ua wala au le kua. I le auanga. Le susunga le pakea. Kali kongu le kaofi ma le wha moe moe. O le so. Malo mako wau mai, malo mako soli mai o ko e sa. O ngal wala upa ia le kua le kama. I langa au le sunga i apakea. Mako kali kongu. O le lava uangi sa lulu lulu ale makangi e kue fia sa moa. O whaki koko foi pe au mangake whare. O wa suia le fongo. Sunga ia pakea. Ya. Kau wha makala kala aso mako mai. Ya ngai kari kongu kau. Ai nga sa kung fongol nge. Ya. Pele se mako kala. Eleo se finga ngalo ngā po se loko ngai kua la inga. Wala au pa ia le kua. Mangingo malama lama. Pelava ya ngā ialo kako soifuang. Ya, a o mal wala au le kua ku wa me uma kako wo. E ngai kangalo kusi lau klein wale so ya e va ai aku fo ya mafu anga ya le fa fai ai le fai aku se mako kam fanga ngai vai ngale aso pai o ainga mako ke asu wa vai malu pu i sa ko sila mai maso ko mai kau mai lo pumong le fio mai o maunga lea fio mai moku la ngofu mai se fo isuli ma fo yo sa sevi pa ia lava le wale fio ama ma fo ngua sanga lala sa fo i mausoli o fale ngua makua ngofu fanga le ngai ku la ai ku la ia ka kala mal fai kek ku fo ia lilia lo pumongi mal fa maungi o ke le kau le pua malafo le ai ke le kau le pua malafo kaluai o le ai yo mako kua kulo le paolo ki ngā o vesta ai sa le apanga pa wale me fa maruru aku pengo fai aku mako ke le kau le pua malafo e anga o le me aku pukulo le nganga sa o sa vali ngai fisiringia pe sa fa kingo se ngaluenga sa seve yoi sa au sa vali ya wale fio ainga si pua so lako finga ngalo ya yo pe kayang e waso fa pe nge lo ai ngofu fa fang pe ngofa ya ke le kau le pua malafo sila fonga le kua lo mako fanga ngong ya kasi so mako wal ayo ile ya ile faya so mako lo ayo maya le akam faya o lea sa mako mafau maku fesili po ai sa mafu ai le ngai meo le lau kulo
Ai aka fo ia fa kelisiam. Pe ia o malia malanga au kau nga mafuai ngi le asa o mala e. Ke wai lo ka ko le sa male fanguol ka ko fa. Mera ya la kam fa ya ku ngai ku awase la ula au. Boleh. Alpes. Ya. Ika. Boleh Maises. Maises kamu mai. Ya, sao di kimu. Pepe. O ke le kala ngoa le konga kulo. E anga le konga ke kausi. Le konga foi o ke kausi ma ufa pele ai. Le konga lea. O muli a kwai fa keu. Melenganga fa loal. O le keu kusi lea wa le fa keu. Kala le. Kala le. Deve ser fiel. Kan mo mo siya. Kan mo siya. Yo tengo como un boculo con el bueno. Ya. Kaya. Kala. Kaya ay un kimuro ya. Ke lava ka ko kia nga iai. E ave ale ka ko fa mua wale o fangalwenga le tua. Ole ngaki lea. O wale sungal fengainga, sungal kaka. Ko familie la so ko sila. Ya. Ka fainga ai ngaia. Ya, o familie. Ya, so si. Dan ke ku sila wale sungal kaka. Sungal fa fengainga katoliko. Lo ngaki lea. Moliax. Pepe. Se amuia o ko, amuia fo i mako. O mea ai e ka ko ke. Na ngonga ile nganga fa afkai le tua. O iai o nge ka ko lupe fa lele wale ngaluenga le tua. Ele ka ia fale. Se alo e whaasingo ngā ase akali i fo i a mako. Le sunga le whengainga. Ya, pa maruru wale tira pia le ngoa al kamaweta. Ya, o lo ngaki rea. Wa ale ia ngei meo whalave lave le whailoa. Ya, mori aku lau te kusi rea. E ile upu fo le kongua mangua te siri. Yang oleh sa maku mauai, lua ekalesia le Afioga nei. Ya, pakasima. Sungal fai ai kau fesi. Pe ai se si fai au ngai misi ya maku. Yang abele malape wal ngi kaya. Fai au la inga le kipsil mai sa. Ya, le sunga ya tenis le. Ya, ole. Fa fengai ngo po. Ele ama ave le sa kasi foka nga bisu. Ya, ese faka fai kablang. Ya, kasi al mea ya. Mali. Ya kablang. Mali. Ya. Ya. Ya, kau. Olo fesiri mai fua e ke kinga ngai. O ke fa lo wa i. O ia le mea. O ke fa lo wa i. Ya. A fa le ko wa. O i au ke tu ia koko. Ya. Ya. O ni ki le ale si. Ya. Ole ngaki le. Ya. Ole aku ni. Se la kala le. Ya. Wah.
Paula o la whangaruanga. Ya. Ya lupe whalele ngai kou. Ya. Malu whakai. Kai o kanga luenga ko kere. Yoi. Mako mga tulea. Ya. Lea kamwhaiak. Kala. Kila fia ua. Malau le kua le awaunga. O masaili lea le sami saili le wakulo. Ya. Kala lei le kua so soangi mai. O ko whalea. Ale ngai kua o kai. Ano po pala yung paandong mo. Leo le amingo le mga. Ole pamagalonga mo. Ta. Ya. Ya fu pa le ko ya almo mo. Ya. Ala pode mre amingo. So mero. Le soi fuanga ma le olanga ngei. E ia le kule lei ma le kuleanga kulo. Ai a ka ko fa longo. I upo le pesi. Sa la fa ie au le lei. Mongi ma fa mau. Ai aluai. Au leanga senganganga. A se ku a se anga fa se kanga. O le mea ngai popo e le kau. Ye ia se fa le kongu. Si o mako ki ngā ia veta i ko kongo lo ko wai. Na mele malaki o ka ko mafkanga. Melea. Na langa lea. Fa mangalo ai se o veta. Malea nganga fa alo. Dari si kongo. Ya. Kala nganga. Awale tisi ye ya iskandi alai. Ya amingo ngau. Veta. Kapa fua ya ke o kinga. Leo wala aule kua ya Patea. Nga mako mai a umal fa moi kako ki ko o angi kako ai. Ya. Ai wilia. E u amukia le ala. Ola fanga. A kulanga le. Kako mafanga ya lalanga le pepe. Le ai o kulanga e masangi ai le ku male angu fa sambo. Ya so fa pe. Ya. Lalanga le. Ami ai ya wale kinga ya veta male anga fa lo. Ya. Wah, Pak mengingat fangau ya lai le. Ngalwe ngale ku, tupu foi fangau. Ai kan kongul ka wa mai au ngaka pe ngai ku au ma vai. Angai kai, le fai foi ku. Ya. Ko fa mo ku le. Awali. Fangau beta. Dan minala. Ya. Kungale pepe. Ya. Ma vai ai vetsama. Mas kama. Ya Patea malengang falo. O family. Le asa ko silsila le kau. Ya paula le lalanga. Aki ngai o le ngai ai. O le vakuangi masei ai kungi le. Tanga. Ya. Sulia o mako kampaya kwai ni bang le kaya le ngang palot. Halus. Ya. Kaya puro dia nak kali dia nak kiri. Kali dia kiri. Uma. Apa sudah kau bingung? Oh tak nanti. Tak. Kau bingung oleh. Ya. Kalau kau dia nak kali dia. Ya. kan kalau kupi anu tadi. Dan memang Kan mai kupi. sudah tadi kupi kan kan. Ya.
kai ate mai. Pepe. Ya. Ke lo kumongi ai. Kula ia masiasi kulone. Ya, o ia. Au wau wa ma al makiwa. Ale lo fai le mfai nga vese. Melea. Na mako kam fai aku seling. Au ale so mal fa mo. Ai. Suwa. Ya. Suwa. Au, luak ka yafe fa fa no fia la ko ngalwe. Ko fa e. Wol malo. Anu dori ye nga pa do lo. Ya. Ambok do lo. Ya. Ukai nga. Ko ngalia. Saku fai lawai maka. Nal ka yai sa se. Ke mul mul ya kuai mako kampanya ni ba makaya. Au para le. Amaru Ya. Salah. Ani kini ngai. Salah. Pepe. Ya. Polo lafu le awale so mala banganga kalai. Ai. Ya. Polo kuala lafu le. Ya. Sekai biumi mulmuli ya. Ka lo. Ai. Pepe malanga fa lo. Ya. Ko nga ai kanga lo kusi malanga fa lo. Ya. Se o di wang ya le kapo nya le anga fanyikare. Ke so ma fa mo Kau le di le le kuai mai. Kuai mai ya wal pole ya. Ya. Ka ko mu malanga fa lo. Se ku e foi ka ko ke le mai lo finga le tua. Ko u mai ki munga. Ya un su le ko la e le ku ma sa mo me le ya. Mo ya ku le la langa le. Ya ya la ko fa ko kanga. Ya. Se le ni dia. Ya. Walau ko wasio mai kala mai au. Ma walunga le sol fa mo mo. Sunga Patea ya. Lo ko wasio mai kala mai au. Ya, alwa ye se maku kala. Ya. Pa kele mulu maku wa ba. Ke mi mul. Ya, pa umaku se maku kala pepe ale so mal ka ko mafkanga. Ya. Mako ke asu vai malu le ase me o ma au yai maunga mo ku la e me se foi fe o yo sa se ko family o fo ai mai le kua au wa ka ko fa mo Pelo banganga. le nganga fa lo mangu ya Malu. Sa sebe. ke mo salo le la ti lo kai ye fa malu go fa foi ko fa te ngale o mai ole ka ko inga ka ko ye fa malu go ko Ola. Ai lo fonga. O ko ke fa mase sia le ai nga ngai lumo Marco Polo. O le va kaun kale limo ko i. Le wa fio mai lo Marco Polo a ngai ko ko wa kai mai. Se le fa pengal fingo le mea. E ui lea, ia ka poi mai. Karo sia e kimu ko kimu ia. Ya. Ngakua. O le wa kalinga e fia falongo i le ukupupu o se ngaula. Yela Mangaku foi le wa faifo kalolo e punga sau e peo kalinga i le va o maliko finga. yela Ale foi wa la fo la kalinga o le wa e fa mama. E le malanga i la fau. E ka penga foi. Ia ka fiko ala le mangu. yela Ngaka foi le ka ko kumalo. Isa. Kau le koe o lai kulanga ia o langi. O langi o kore kimu mal porengu. Ale wai ka penga iai. aliela Whaafikai lau whaukakanga o. kai Ale moku moku ola lau whaukakanga ina mako mai kauaku. E sa mako kala. E o lea wā. Ni lingo o whanselau. Awalia foi maunga o leu kumangua. E sea. Ale ulu pepe de kamangula. O le waka oko le sa ka ngofo ai la so ngai. yela Pero sa maku kala ngai. Ka ke fufu le langi le la pa umai wanga. kai E la volo ko fika le ngoa. Au ke lo le wo umanga ka penga. Pero sa maku kala. Le sa se va ku gol ma malu. Ngai fio mai ya fio ngai maunga ma. Ngai ku or ka ko ai.
O moli aku le nganga whaafikaikele. Ai. Whaafikailo kou whaea. Il farko ya beta wa pēr ngau whaaro se waiaku ia kau lang kangaka. Whaafikailo kou whaea kuol malole fionga le lan moka. Ale o kou whaakingo le so. Ielau. Le foi kau whaangape lau whaukanga. E leo le mea mai au le nganga mboli mai ai. Ai. Le mea ngā luke mai kau aku. A pēla sa makukala. Isa. Awe masangi aso whapengei. Mali lava. Sei maea le saunginga. Ka kau mawaila ia. Mali. Peka yange. E fuafua ni kala kau. Kai lava. Fuafua vo i ai le. Fuafua ngala ingei. Whapela ia. O le ngā ruanga le kublau ma lewe lau. Ngā lulu e whakasi. Kai. Sikalaku ngā whapela ia. Ia la kau mo whaiaku la ingei. Alu mai. Oe so paolo mo so wa malmolunga. Ye ke wo whapea. Ai wo le mangakua. Ele ka ngofua. Ya. E kusta lava le kaiminga i mal whaiunga. Mali lau. Ya elo mai. Pafikai. O le whakamali le pa i ore. Kakuai. Ai kuor kakuai. Kai. Alo. Awe iai lo suinga ma. Maufi la blau. Le foi o waku le amamsa. Kai lau. Ya. O le ango sua o lo whakamali i sa. O le povikele ai lua whikala. Kai. Sai falo alo, sai le au malos. E ukai a kurkonga lea. Sa o fala lele e wa mali e malos, sa o fala lele. Sa. O leo ke mai ka waku. Lo mangaku mawalunga le ai ngarige. Le foi kau fala langu mai lau wha kokanga. Kau wha ngape lau wha kokanga. E roli ngā pengo whaiaku. O ka fisanga inga o le mea kupiko lea. Yaso wha penge. Kai. O ko wha lea. Nai kuor kakuai. Kai. O le mangaku mawalunga aku le ngā. O le ainga ringa i lalu whau. Kai lau. E wa momosi le matala Ale langa wa te ka mata fisila ia fai la lalo fotu fangei. fuanga se lau ia se lau fala se ia utala fisilia ne ia ile au se papa ale wa tau le ala. Sa o fala lele. Malo le au malo si faktai le fai ainga lele. Mai ale dia ku le mea ngā marangumi a le sa. E la faso so akua. Ya. Le ngai ao le mavai. Ile kau whakingo le vaenga. Mali lau. Kei loau ke malama o le ki kau whakingo le ala whakingo. Aru whale nganga. Le ia leo se whinga ngalo ngei. Ielau. Ia leo se mangaku leo palku ia veta whapea fwoi whai au maringi kua lainga. Ia leo se ko whai ngā. Aien mangaku. O whai le pule whai ko kasi le tua. Ielau. Pero sa makukalo le sa o le mavaenga. Tenga ka ke le mavae wa e whai alo le mavaenga. Ko ke le ko whai loa i mo veta malang whanga. Kalmong yar nga. Ya. Le la fo yaku le ia lo le mavaenga. E na tamoe nei le ala i lota fia pa i le vai o le tama lo na ula mumu la le lei wa peo au te tau ai sei sa o fala le lei.
maualunga lava lo mangaku mai. Maualunga lau fa mama venga. Le foi ngai ao le ia le fa pe fa manga loibe. Anga yaise se o beta e kere ni kenga pakea. Ele lava e uole malo. Ko kasi lava. Ali lava. Kasi lava. E kau mai nga. O le fe au ngai kau mai nga. E se le lei. Ai. O beta lang ngofo ai. Ai. Le foi se menga se. O ka ngako file mu. Ali lava. Pere ele kau fa manga loa. Ia beta le malai le ngei. Malai le ngei. Ai sa. O susu le afu vet. Ai. Umai le mau kor ngā ruenga. O isi maka fale. E kele i ore. Ai. O ngā ruenga. Ai lava. E wha moe moe ei le whaiwhi au ma le whatua. Ai. Ma pe e leise wha banga longa. Ya. Ia le ele ngei. E leise sala veta le ele ngei. Ali lava. Le koe fo iaku le ia le wha banga longa. Ai. O fala lei. Sa. E mo ia o kou kingo beta. Ale benga ke le pule. Ali lava. Fa fenga ami wele ko fi la ku beta ko wai. Ide ko ka wa amia ia beta. Beta le ngofo nyei ko ngako le ele ko fi ko le mangu. Ali lava. Malia fengo le ko fama le fa ukanga ngai ku o ka ko ai. Ole ia le ole aminga. E la ko fo ia. Ole ka te eva ila lo fongei. Ya. Ia se me la koe anga koe beta Fiso lau e tolo e ala Ngako le kasi lele. maua olo. Sao pangau fala foi. leu wa malie malo. Ua ke mangaku ia kulanga. Ole wha makua, ia ngai ki sira fia. Ole wha makua, ia wha pikai. Misi mea wha makua. A fui wa, sira fia ole konga lea e ngofo nyeie. Ngofo whaama. Ki ngā o la inga. Ja. Ja. Se fulupu se pisupo ia mo le whamakua. Ai. Ai falo alo. Ai fiu. O le ngai, ao ile. Lau lau. A le wanga ngā moi moka ngā mori la. A le fo ua mawari ko file mu wa le me ua mangava. Ua mangava ma wai le file mu. Ma wai le ko. O le opo moa ma le walo. A le ua ko au ngā lau wha. Wha file mu. Ma wha ko ale ai ngi. Mo ko uko i foi lau fonga maling. Wha pela ia. Yo wha ka mali le wa le lau lau. Ai. Ai falo alo. Ja, le la fo wakule. A momsa. Ja. Ang suol pisu. Ai. Ai. Ja, of kaya kul ko le. Ja, or kaya or faiteu. Se fulu po sa pisu. O le paunga lava ke pauma iai o ke pau koe foi. Ali O lava. le ala ke sovalia, mai uia. O le ala foi leo ke uia koe. Lale ia, orko fala. Ja. Orko fala el fakeu. Ai falo alo. Sao fala lei.
Lo kou sau molia le sa. Se lau pusa pinsupo. 50 pusa popo. 50 ia pusa. Right. Tai whaloalo, tai le A au whai au e malosi. fio mai ngei. Ko whikoala mangu ngei lalo whau. Ia. O le kali le ngā. Right. O le maualunga ngā. E maku wawai aku so paolo mo so wale malo. So paolo e kaule ngiusinga. Ale wa manga ku maualunga mai ku ol malo. Fionga le alan mok. Kau funga maualunga sa maku ba ayak. Mai aku ngā vaenga le sa. Right. Yeah. Au la waku ia. Me ngā le sa va mulmule. Au ke mai ka waku ia le whioko ia maunga. Right. Tai. Oi mangiska mali o ngā. Ya. O ngai ko rua lava. Menengang whaloalo. Sionga ya maunga ma sionga ya moku la. Ia. Tai whaloalo, tai le au malosi. Ia. Ko fale a maunga ma ko fale les ko mali. Kai. Ya, ko se la kala. Ko fale nga maunga. Ko se la. Tai whaloalo, Ya, ko fale les ko mali sa. Kai. tai Malu ko le mawa ku lau. Ya. Sa. Ya. Mo ila borga ko ku malo. Aba ko kele ko sa yang ko mayai. Kau ka fot pensing. Dila. Or ko pase se sulima. Kai. tai whaloalo. E ula ua ula e pale ua pale e titi ua titi au te unga whatamali ua maua lunga ai le aso. Sao, whalalelei. Ua. Tai le au malosi. O maualunga le nganga lenga momoli mai lau whalalo lea. Sa. Kai. O le nganga kunga. O au iau ke le vai whare kingo. Nā lia lava. I vai ia whale nganga. Me voi ngai mangu iai ko koringi. Lia lava. Ya. Au mai ak. Sa. Ya. O lo fonga le nga fai ma fonga anga. O maunga mal pa ia or ngai ku or ka kwai. Ele fai ngo fiel mo ku ko. Wa ya ma kai ya ka mai. E ku lo vai le les ka ka ngalo uma me ngao. Nā lia lava. O lo la fo lea. Sa. Ao, whalalelei. Ya, mori aku le Afrika la. Ao,
O lo walu fa au ka fornga. Ole au malo si. Ya pa pele sa maku kala. Kai. Sa mar ngai kuor ka kuainga. Ya ke lo le ko inka upu. Au fa yaku sa ku mafongo le ainga. Ila. Manga au fa yo mau lunga le nganga mo moli mai ai au fa lalo le. Ole mau lunga le nga ole maku wa fa yaku ngau fa kingwa. Ele sa maku kala lo fangele tua mo se ko fa ka mali. Kai. Mau lau fa kanga. Yo mai fo ngai ku lo fangele tua ki ngalo ku fa ngongo ya vet. Kai. Lo fangele ku nga ruanga. Ko ku eia ka ulang kanga ka ngai ku lai. Kai. Mo se ko fa ka mali. Mo se fa kanga fa le pon. Ai lo le lo fo malanga le tua. Kala ku le malanga fa lo. Epi. Ya. Ya, kali kongul kau. Ke wa kau le nganga foi. Se la ngonga le sali ngai kai au. Ya lo fo le sa. Ke wa kau kupu le so wa fakalunga fakalal. Wa kiki mangu wa lama mangu. Le kau selua. I lau fau kau kanga alua le mamau. Mongi ma fa mau. Fa longo ma le mai kau lau wanganga fakalai. Kalo. Le ia se me le yo o iai lau faku fala inga. Ilingai. Lea o silsilaku kamale ainga ngei. Whaafikai. La esesi upu e sili aku lo le nganga whaafikai. Ai leo me ia ngau maku o mai. Ya, yoe. Mangingo malama. Le mongi ma le whaamaungi. Onga le upu mongi. E whaavavau ainga. Whaavavau ainga. Le. Talaka i maile. Sunga le whengainga. Mai se foi ki ngai a veta. I lo maku mafikan. Ale so ma le whaaloa. Whaafike. Onga, Pepe. Papa ngo fiere kanga lu. Sa ma ko le fa la velavi. Ya. Ang o foi mala foi mia. Ka ke musu ai le mele fa yaku fa mai kulo. Pelea. Ya. Le la ko yaku le si va ngale. Ele se si ku. Ele se fa ka nga o kulo. Ma ko pele yo mai mai ngilo. E ai. Bak ngilo mai ngilo. Pelea. Ko fa malie Pepe. Yang malie maya o le le mai al fa o le lo fa fonga mai pakea ele se si le mawalunga le fa kingo ko le mawalunga le lo fio mai ma kala mai le o mau aku Pepe malia le la wa sa fa la nganga ale la ku fa kingo le nganga nga lo fa mai le sa Pepe ko fa mai le fa ya ku aka evo lo malai e pule sa sa lo fa mai ya ya wala vale sa e che coi fai mai lo se si me ka ve si lo ya e pule pe oi e mongi la kalaka be ma ke o mai ai o le koi fai ngo fier ngai vai kau ke lele rapa pa mo ndava melia fa afele pe yak o wale so mal fa mo so swangi o wale ya ya ko sa uru ka yo ka Pepe ya e si vai ngale o ia mako ai mako ke le alo fo i se ako se la ia nga fai aku ke ngosola o le ale fo ai le ku kam fai ai nga ia nga ya ngai afio mai ka pa au o lo ai ya Afrika la le la fo aku o au ya ya kalau fai para o polo ko finga ya la o ko foi ka po inga wa ka pa au le ngai ku la ya se legi le amo kalau polo ngai ku ka inga Pepe kasi Afrika la o ngalu walu le se mako fam kala ya mongi fam maungi o aso upu ngaso kala ai ka ko ki kilo fo ngalo le ku ngai ko lu mai ngi wang ka ko wang fam ya yelo peleo fam kalanga maleanga fa lo Pepe lo ma au malo misia ma ko kalia maleanga fa lo
Pafikai le anga lele. Pa umbaku sa ukal. Ya. Le aka kala le ai. Ai sol muli le alu uma male alu kua. Balu ngal wen fai ngias. Ya. Maku mangaku le. Wa ukale ko ya sol muli. Ale alu ai lumba mele yai. Anga lele le kua. Ya pafikai. Wa ka umanga ngias. Sao mauli fa mo mo ka ku kama. Kionga por sunga ya pakia. Mau sunga ngofanga mauli lang. Pe o nga pese ai ta nga sali di mai ngai ku ya bangu ya kele nga ya beta mal pa nga me se for sunga ka ngai kai ngange pa pe ngai no ngai ku ka ku ai ka pa au fa ko mangu ya ali nga ka foi le ya la ku fa pe la ku ko o ni solo sue pe nga usia lo ko ya vale mo foi ka singo ai you mai foi ye ku ya mo foi se ko fai ka mai ya makinga ngai ai ya au ale fa mal o ka ko le au ai amal ko fali ngo makua ya o ngo malanga i fa foi singa ale so mal fa mo ya anga le le ku malukia fu fuanga uma ya ka ngu mal manguia ya fa kasi mai le ku ni yas ya fa lava lo maku ko pa ka ya Tapa. Tapa ina ya, me arofa. Ya, saya ngamau kerja pepe, waktu kuai mai, makau kau mai le kale lima. Makau kilo, makau bawai. Sorry, saya Malaysia saya kaya. Ya, ngau kau waktu mai makala mai au. Ya. Pak walau leu ma awai ai. Walau kau ngarzen pak tinggal nias. Belengan pak wak. Isi kalau lebih ainya dulu. Ainya boleh macam ya. Sa ela ke aku ka mafkanga ka kwain. Ya, kai. Ya. Kai palak. Ya. Balu lu. Balu ko.
ya makele mon paloalo. Yo ya kwai. Mau mainga. Ma se foi le fio foi pali yo Paulo mo yo ngafa. Mau luluga. So semba wal nge yaso ban. Won balo. Yo foi o pong. Lak foi. Yo la vale awali. Tu ale ka ban fan lua. Yo foi keo. Tu makaya. Tu ilawa piko lua yai la inga sa kun fango. Ya, tu foi yenga lan mo. Tu le usoli mo bakua ya pak. Ya. Ori mai lo ko lua. Pepe ku voi fali. Ya le malu ya ke oi. Ngari sao le la kau. Pe sao e ia me fa yak. Ya. Le sao le ki ga ki. Ya. Ka ko foi fa balo ni ka fo. Alole. Alo fo, male anga ni le yo le pua. Ole la ko yala. Ke da sa mamai. Olo ko yaiga. O kuara ku. E awale ngai lau ka mai ka. Awa ele ai se singa sia le ku ngabau. Ma Maria le ala le. Ka penga ai. Kene mau ka balulu. Le laula au. Ya wale. Le me mangong. Ya wale. Uor malo. Ya le sunga ya Patea. La ka fayak fayau. Ya. Upiak ule. Ko galea le fai ke un gawa. Bol boliak. Ya. Boliak fai ke un ga. Ke kusile kasile Afrika la. Mayon, yo ka ko wai. Es ka ko kala wani ka yao. Kuai ga talo kuai. O leva ga kau ga fa pa mai. Ya le ai sa kan kali lo fuai ang talo lo fuai pa mai o le sanga. Yo belia. O mau pu kau langi le Afioga. Ya mai se foi yo. Lai ga ya fiu mau kau. Ya aka puai ia malanga ga fifia. Ga kai mo fa mangyang. Ya le mo dia
Ai o ke le ika le polo i vao mau kalkala le nganga i le kaya o le ngei. O lau ku, o lau savali, o lau ngofo, o lau kaukala, o ki whakurou. E ngai whai mai o le whangua mo ngā kapua whangua. O le ele whai mo ngā kapua ele. Kulou. Kulou ngā lava. A le kala e whai le ngā kai whale. Whai mai aso ua mga lua e kai o le ngā kai whale. Whapea lea. O lele ua kaili makangikonga. Wala foi le basa ya susu yaisa. Tanga o lele. Ua kuua le baloi le sunga ya Patea. A le kala foi e fasanyai le akumu. A lau le basa ya susu sala inga lau. Awa o lele. Ua lolonga le ava i puava, ma le ava i whangalele. Ai ka pisa foi le ala o polu ma le ala o savai. Mo nganga o e fofou le fofau sawari. Kalanga o nganga o e nga maliliu le fofau. Ai ala ka whafsanga inga le kai aole rei. Ei au lele au a mai a ka penga le saa. O le susunga ya Patea. A wale la whero inga sili martako ka pau sili le lagi. Mai la yor kala ko uru kai au ki. O le langi sili le ngā maka ua i kai au ni. O bagaku lea. E mua go fa u ku malur se lefu ku moe malai tele ma malai le vavau. Ya ga fai ga ka. Le langi lea. Kulau nga ia la. Le langi ma le langi kulau. Kulau nga lava. Kulau nga le langi ia. O le baoka i lalo whau ngei. O le baoka e fioi saili. E fioi kai kuunga. Kulonga le mangia le baoka i malae. O le baoka susuai ale. Kulonga le langia le baoka i ngangayala. O le baoka e fioi teo. E susuai pula mamaua. Kulonga. Kulonga le langia le baoka salaku. O le baoka suai makaia. E suai pakau ave. E suai Patea. Kulou. Kulonga le langia le baoka i taulamango. O le baoka suai le moa. O le baoka suai le kuala. Kulou. Kulou malama. Kalafa. O lele ua usui ale fongo. I ka fiko langei. E alala kai aino la kolua ia pepe ma kui vai fale. Ai ale babalu. Fale le sau le ala kaua. Kulou. Kulou malama. Ai fai o ke Afioga le paia talalea. Kulonga le nase kako le masinga. Kulonga le mafule le la le kor kimu. Ka ape papa wa gasol solo. Aisa. Le ga lele wa bagi le maoka i kalai. O le maoka i fiai le maputa ulangi. Fiai fanga i pup. E susuai le sanga poltele. E fiai ka wole malba.
Pulau le langi ale maoka si kau fonga papa. O maoka fiai le maputa ulangi e fiai le purkiu aka. Fiai le aloni ia kupua. E fiai kuyo le lango. O le langi ale malea maoka fiai le kumalor pa. O le leu au sui ale fango. Le malaya kokoa, malaya le ava. E lala ka iai la o kampung e fo faki alofa ba welua. Maria le gaoi mar kofi fa solo le fale akua ma san fau. Mangaku le dei kaiao. O pa ia koko ia ma malu le so. O leo o maruka wei la lo fa wei. O leo o fa kingo ai le fa boy awali bala au le kua le sunga ya pakea. Fa pele os fa kalange ia alu babao se fa kalanga ko ulu kaiao dei. Ai mangaku o foi alo fa. O lepo foi nga fa au nasi le kaiao. Le se me o mai loa. Fa pele se fa talaga. E leo se ko fa nga. Ya, fa kai. O le pule a fai ko kasi le kua. E mongi au por pese. Usu pese. Ta anga e atei ne lo uanga salonga. Mata e tiloti lo te leo sawa. Fa pengale anganga o le ainga ni. Kai. Kalau fale sunga ya Patea. Lelea. Wangopi ai la mawalunga magaso salo mai la ainga le kaya le gai. Wale ai. Aisha. Wa fai ale pule fai ko kasi le kako ka pausili le langu. Ele o so ko loko ko so mako. Kai. Pule le akua. Moku ale mafutanga mangalo. O ngo mafutanga. Eu. Ayai le karkongunga. Ola wai Leva ba ko fiapi ya ko la ba selo polele. Ole afio mai o pai o ai mai. Kai. Le afio ku fala kai pupu, mo fala kai pupu, mo fala kai pupu. Ole foi afio ku na fio ngala no li ya kupua. Ang yo ma fa ba wa lulunga ole afio ku ya kawa, afio ku na fio ya kamboa. Fio ku na fio ya se uli pal pai o dai ai. Ole aka ba wa kai au sola. Ai. Yoi. Le aka ba wa kai au sola. Le ainga kinga le yo beta. Le alava. Pele go fa balulua ku kai au dai. Fai kau kuila, fai kau ese kuila ma. Ya, yoi. Ale ainga foi le le suai be pupu mo pupu. Ya. Ele fa balulua ku ar kai au dai. Ya. Ango fa pele a. Ka ko la foi ai le tua. Ya. Kai. Ole abako kam foi yak ngai u se kala ko ai le tua. Ya, kai. Ya fa pele so fa talaga. Kare lua kau si vakele ma fiu. Ya. Singal ma puka blangi va pe foi. Ole. O fa le gai ku or ka ko wainga. Tao. Ia la baga. Ka ko kalai mo si kau fanga papa. Le au ka kala le kai al dei. O fa le gai ku or ka ko wainga. Ya. Au ke aku ko fa le aiga. Ya. Ole ba ua. Fai fe awale. Sunga ya Patea. Mai se. Ol fal tua ya vet. Kai. Ol ko fa le ar sunga fai fe au. Ya, kai. Ole onga le ba moir kai au de. Kai. Kai ko lu. Ai lo fa kanga va kai fa ko fa lainga. Ya. Eu ngai ma Mo dia ku le. Eu Voi vou dar lo. kasi le afi kala. Bawa kala lua fai fe au ale. Mu ngai bala fianga. Ya. Ole fai fe au ka koliko. Ya. U ya ngalu lang fa malolonga. Ya. Ya ai le fai kua. Va kai. Kai lo fa e ngal fa ma tua.
bodi aku le ke kusila. Ai. Ya. Ya. Si fai fe awa le wa le ga wa ku kala dua fai fe au. Ya, wala valea. Ya. Ya, sei iba ngai fai fai wala inga. Ya le wa ka penga ku se fa bulbuli. Ya, pole. Ya, ule maya oi. Ya. Kale polea, ele kai ai fale. Ya. O se alo inga, o se fa ngau yei. Kai. Ele a tau langa soi fua ka inga. Le kai fale ko fale a kale. Kai. Ya, moli aku le. E kusila. Ya, e yai se si kau langa kangaka ka inga. Ya, ko kasi ko sunga ya tenis. Ya. Ko fale a. Kai. Peng. Ya, ko moli aku ke kus. Pepe. Ya, o fonga ko. Okay, no le ua. Ua le balole, sunga ya Patea. Ya. Ua boku fo i la mafutanga. Male Afioga ya ka won male ba. Ai. O le mele. O le ia le o ka penga le ngai ku ora inga le Afioga ya fa ngai pupu fa ngai pupu. Ia ngai ai. Ya e ba ba ya ia. Kai. Ta o fa le. Male Afioga ya. Fa ba lua. Fa wa ponga o. Da se ta mo fai mo ta au. Ya fa ba lua. Pepe. Ya, o fonga ko. Le asa o ba o kai au. Ya. Kai mo sola. Ele kau a mia. Kawan malba. Ya. Ai, ele ba fai nga ku ai lalo. Fa ngai pupu mo fa ngai pupu, fa ngai pupu lea. Ya, yoe. Le nga le fa finge bong ya fa ngai pupu. Ya. La le nga uswai pa ke ya kawan malba le fingo fa ngai pupu. Ya. Le u ka li of sit fa ye kai au. Ele ba fai nga ku ai fa ngai pupu lo nga finge. Ya. Ya le. Ya, fa kai. Amia i kawan malba. Kai. Kai lo foi kama. Kai lo kiki foi kama. Mau puka ulang. Pepe, le fa ya ku fa baru luak. Ya, waya. Kaulu. Lau ma ku le ka vaenga. Pepe. Ola langa ya la ka fa ya. Kai. E abanga ni ma i lau fa tanga. Ai. Awale aso wale. O le wa fa ba ka venga. Ya, fa kai. Pepe. Le la ka fa ya. Kasi le ngai e. E a pa manu lua ku Pepe. Ya. Wai vai mai. Kau le ai ani kenyo le ai ngai. Ya. Vai o kau le ai au le anga ia. Oi. Ele fa manu lua. Waya. La langa po se konga foi wa. Kau wa ia ia. Ia ai ia. Ya. Ora ngu foi ngai kaulu e kalia le au leanga kalia foi le au lei. Ya, sao, au bala lei.
Ya, kasi nga ye. Kasi nga ye. Tao. Ya, nga ye. Ya, ka fa balulua ku pepe. Ya. Ka balulua fo ya veta makikiva alo wainga. Ya, oia. Oia. Kenda wa ka wa ao mai, fa kai pupu man ngai ainga. Ya. Ko fa balie. Pepe, ia lea. E ufia ila langanga. Tao para lei. Pepe, ya mau kuak nga vai. Ni magaku ngai kai au ka pa sa kai nga. Ya. Yale. Fa kumunga o me uma. O foi le ngo foi nga le sa bai. Magaku lea. Or ko fa le sa or nga ku ora. Kai. Kai lo fa e. Yo mai kai kuma. Ya, mo bodi aku le. Se kusila. Pepe. Ya. Sabar waktu. Saya di wang ya sama bingung ke ida wali ya. Ya. Yang aku fasang aku le balang faron. Kai. Kai lo mangaku. Ka po ingar ngai. Ya. Mangaku pe ako pa aku ke no sola. Lenga pa kai malenga meme ko fa banguia de launga. On pulanga le so mar ko ka poinga. Boni le nga pa ke. Yo waso pa penga ele mawaluma ma malu di mele ka poai so ma te Afioga. Mele a. Na ko ka poinga. Man waktu be ora mo wa. La la ya ko pinga. Pa ye na ko pa so. Ya wo ko ka Misa. Ya, bon yak le ke kus ka wa ala. Ini masalah kala. Awa ko ko yo be fa pe ge ye ngon wa. E wele si tali ngole. Ya pa fa se kai lua. Ya ai bang yak ke le ale. Pa lo ko hu ngai kai fo. Pepe, ya, kaya ko fa yak ke mi so la mo fa balu wa. Ya, Ya se pai pai yo la se ma ki bor ngai ai. Fa nga pera banga nga ko. Ya nga ki ai fa kwa vai ni ngai kai fo. Nga fio mai mapuka blangi loli. Or ka warunga le on fa mo le so. Or se lengi fa ka wa. Se fu wa fe kala. Elo mau. Elo mir milisia le ama. Le fai ngofie. Le ufa fai ngofie ngoro mangaku mai lo wa fio. Ya beto mal fangau. Kai mapuka blangi man. Ngole aloli. Ya la fora. Pepe, ya, o la foi o le ngai ku o ka ko ai. Kai. Kai bo ya ku ke kusira. Elo fai fa le pulu ni ai. Ia le la fo ku la. Ya. Pepe, Ya, o le awa sa unge fo lo sa ri ngai kai ao. ya. O la fa tau tanga foi o le wa ku maki e ai.
Le maoka I lalo whaungei. Okay. Ngā whapea leo se whamtalanga. O le lafo leo lau ko whaari pula whaari. Okay. Ei no mangaku ka vakuko. Okay. Okay, lau wha mika. Sila. Pepe. Ya. Okay loa. O lo lafo le kawanga wai ngai le ko lua le ska ka le afiafi ngai. Lewa. Ko te kusila. Ya, va kai. Kasila fe kala. Va kai. Ai lau wha Ai lau wha Alu lea mas whamtalanga au kauru le ngai kai au peia ngau whai aku kai mi o sola. Wha manu luak. Ya, ya. O le ase vai. Panganga. O le ase mea o kau au iai whalangai pupu le alo li mare paia ngai ai ngai o ngapa mau anulunga. Wha manu luak. Ngā kia I whakuala vai se maki kiva le ai ngau veta. A le anganga mau alunga le ngai kai au. Ia mau alunga se vi inga o le atua I mea o kako whaia. Papele se whamkalanga. Lo whangia le atua ngā kalanga koa. Mau are ko whai pai au ainga. A ware whamoe moe le so, a ware. Ua le malo, I le sunga I a Patea. Mau ase ko wha, mau alunga I pai au ngai kua le ainga. Mau alau whautautanga pepe a wapa olo mangapu pai mai. Ai mai se, o le au whainga luenga le atua. I le so man whamoe moe. Papele se whamtalanga. Ua uma upan. Mangu ia kele ako enga fufuanga o linga yasu. Pale nganga kumu li whaarana. Ai. Le sa e folau ngai le va kele le pulele. Sa mako le ngoi lava. Ale foi sa kai le vai pe ole. Ngole va kau le fa sa funge. Lau fa ko kanga wa asia le mamao man le laka. Ai. Ale foi wa vele malai I lalo fau. Wai kui kao foi, mai kui lau ngiu, ko whikolan mangu, yonga malai, lima. A pere, le foi wo kua. Wal me a fifi hoi, ma puka ulangi. Fiai lalo li, suai sanga pokele. Pola poi, lau whikalainga ya fiu. A pe foi, a kama pungefu, wak, whakelofa ma welua. O kula ngiu, a kua, ma pai o salfao, ma le fale a kua. Papera ia le wai pola pui mai fola le aso ningai. Papera ka la unga nga. Ka we fkala yai. A so se koko la ve ku nyai e ava ye koko nyai ai sa. Nga lo ko malai. Lo ko malai ko papela sa makukala. Ku kaulung. Te wa mau lunga le so. O mau lunga le so. Ale lo wa ali kia muri au. Ale le ko wa fi mai wa maki ki ai la lo fa ngai. O ma wa lunga ai la lo fa ngai. Le a fi mai o mapuka blangi va pela lo li. E fa malo au la fa ko kanga. Ale wo mo moli mai ai le wa ko pule le so. A pela sa makukala fa pupu sa makukala. O ngai fu i sa nginga o ko inga. A pela sa makukala ko ru fingal malie. Fingal malie. O le vo wo fa ya kurkala ya. Ya lo fanga o le me fo ngai kas ngai kas o la inga kama ma la inga kinga fa penga so i fonga ngaka kausi valua pa pere alo mai le pai o ka ko inga se ka mo fa ya ku ya beta mal fa ngau pa pe foi ka pa o la ngai ya o ba se benga le fa ka nga le wa fi mai makala mai a o ma o lunga ir ka fa ngai nga de so ya, alo mai o faka mali le pai o ko wai silava lau whautautanga. ya. A wo fu waku le. Lo suinga malonga u filau. Ya, le wo wa. O waku le momsa. Ya. Ya. O le ango sua, o lo faka mali. O le mau palagi le fali kupe ko Afrika la. E o fika ia ku ko ngale.
fale ale. Ai kuor ka koi. Tai. Le malo sako fai mo kai mo ngai lawa. E pui pui ai ai nga mo la ko kama. O kama fai mo la ko ai nga. Le wa fa kala. Wa fa ka wa e papa. Sa fa la lai. Tai. Paulu. Ya. Kei lo le ngai fa fonga mai sa ngai nga ma. Sa ku mo fongo le lai ku fu wale sa seve mal fa ko. Ya. O le o ke mala malamba. O le fa finyo o mau puka blanc. Tai. A le wa fa kingo le so. A o le aminga. Ya, ngau ko ya. O beta malanga fa ngau ka ka le ngi. Melo wo yai. Malia fengoa le ko fa mau puka blangi. Apela le li. Tai. Malia la fa ukanga. Le amia beta malang fanga. Ya, ko fo ya ku le ia le o le ami. Tai. Malia mai la fa ukanga. Tai pepe. Ya. Ike wo mai ka mai wo mangaku fa kwa limba. Oia. E la fa ukanga fa pe fo ile. Pionga le mau ka blangi. Fa. Ya. Ole mabainga. Ya lo fo mai. Ele umbar ka mafukanga. Anga fa pe o beta leka ke mafuka ila sorngi. Ya, o fa ko ko lian mabainga. Tai. Ai lo fo mai. Ke aku mabainga. E kai merga. E kai mi male. Malaso. O ko ngale. Ai lo fo mai ala fa ukanga. Tai. Lo fo mai le ko fa ngai. I ka pa au ki kaus. Ya. Le ngai maka me le fakeu. Tai. Ai maka me le fakeu le wa. E mo fa ya ku le wa ngam go ile ba ka ngi. A wa mai foi la fa ma fa fa nga ya wala mai le la la. Pero se ma ku ka lo ko lu. Ya lo mai. Tai. Pa ka mali le fakeu. Tai. Ai le. Anolo. A wo ye yon ku la masang. Ai le. Amaros. Ya. Le wa fo wa ku le mbom sa. Tai. Ya, le ang suo lo fa kamali o fa keu. Ya, le wo ye le puso pisu pol bang palang yang ngau kuap. Tai. Ya, eu fia ku ko ngala. Ya. Molia ku e. Molia ku puso pisu po lima pusa pa lima. Tai le. Amaros. Ya, orko. Tai le. Ai ora ai. Ya orko fanga al fakeu. Pa malu aku. Ya, tai. Ele au nga vo ko ya so muli ni ya so. E yo me aka ua fa penga pepe. Yo e. Pa malu ro foi. Fo le sanga lele ngai. Au yai. O le wo mako ku le si vai. Tai. Ya, moli aku. Kulau lava, você esse fofocanga, spangofo, spangofo ngakanga. Le wo la ba ka pena la lu fau. Lewa. Le wo ka ki le si vai nga la fo sanga. E ku yai le fau kanga ringa yas. Kala masinye ai la fa la. Wangi malu, sa fingala nga ngo ke fa. O ki unga ma fa la nga. O belenga lengi belenga. Sao para le. Yang fa yak ke sola. Ele masoi malanga ali wasala. Pa pele ko nga le le yala. Nga wa pele pala msoka. Sao para le. Malos ngai ku ka ko ai. Ya. Ro ko fa so ko lu.
e lima sepuluh po sa pisupo. Se lau pusapa. Kai. Kaya kanga le nga saukia mai leala. Mai leala e. Pi kia e mamawala. Kai. Kai Pepe. Ya vai ro malemo la so kaulu. Ai, na fa malemo la mai kai le au ye. Ko pe mai de. E mai aku pulang nga kaulu nge ke wong be ya ku sisimbea ngalo sisimbea. Ka ta wai fa pengai. Pai ba dia lama. Já le oi loa la mai kai le. E fai fo singa mi o komio pepe. E te vole ko o el vai aso a ko ngel la ko ai. Olo foi ngau pepe ale e no ka komi foi de sau kiwi. Pepe. Ya. Ole ai. Le mai kai ia. Ya. Ole ai kamu fai ai ko sala il mele ga sala mo ai. Ya ora sala ya pia. Ele sala ma kongu. Ya. O kaulu. Ya. Wo ako mel. Ya. Lo ke lo nga ya fi mo ma puka blangi ma. Farangai pupung. Pape voi la loli. Ole Afrika la lea. Kwa kunga. Kai. Asoi. Ngai mapuka blangi ma. La loli. Lima se laulea. O ia ila va se pula fale ke lo foi nga. Mo sanga bel lima se laulea. Kai. Se la ko. Ya. Olo la fo lea kaulu. Kai. Masangil kupu yang far kupu. Masangil kemali yang far kemali. Ulau falola ole le. Sao falale. Kaulu. Ya. Na fai kalma malo sal fao. Ai ki kau bea. Ora pui. Kausia fo e waka mo punge. Kulangi wa kua. Momoli aku. Ya, momoli aku le Afrika lale. Ola walu ngai pula o e po ruma po au kafa po le anu tua. Be ngai pula la u. Pepe. Sa baru dua kulanga wa sopo ale. Ya. Bang vale. Ya. Ole alan ko ali kala le. Ya. Sa baru dua kulaba. Ya. Awaya. Ole ai. Tua ku le suga le fa fenga. Oi. Ngai ku ole ai ga. Ya. Fa kai. Ngai. Ole awa maki e au fa longa. Ya. Fa kai kaulu. Ole ala le ngai le se mbangalo e masele. Fa longa ngai kaiau. Ya. Ai wo e mamafa il mapuka ulangi e ngalo ila fa fenga. Dai. Ya. Leva yaku e muli ala loku lo mba fo. Wa nga mo le loku mo Yesu ya e mo fa fenga. Dai. Ya Pepe.
Ya. Sai mai lava kaulu. Awa, o le fa bea kai kai au. O lava le. Wai vai la uskai di mele. O ke le fasili. Ala nga le fasili. Wa kinga ngai. Ai ui le. Ya ngale wa ka umai ngao. Oh, fu ngale o. O ka ulang ka ngaka al ka inga. Kai pepe. O ko fale di sungai le. Pa fengai. Oi, ya, le la va fa kamali e sungai fa fengai. Kai. Ya. Le ma fa misi le me mangui ai. Kai. Wa mangui le nganga mangui for kingo. Ya. Ada mam sar nga. Ya. Mo le akule. To persua, so pisuk. Ya, eu fia kul konga le. Kai. Você congela o molho e fecha. Você congela o fecha para fecha. Ya, você tem que ir no pé. Ya, o que fala é o sungo ele vai fazer. Ya. Ya, o que cai lá. Al sungo ele vai fazer. E lua pa el povi, lua pus a kolu pus pisu. Kai. Ya, o foi malang ke kus. Ale kau ke vai lo malai kaulu. Kai. Ya. O ko pasese. Ale o foi com causa que mai dala de caiao. Ele foi ngofie. I lopo le sulua i le pōnga maka mai eire kou la kou lala. Kai. Ko pase se le ai. Se fulu luafi. O le ale me ke whai au ka ulu, ka uanga siri me ke whai anga o lo malai le ngai. Kai. Kai le whaia. Ya. Kai le au manos. Ka uanga siri me ke whai anga le wai a whio mai. Ale wa mawalunga lo malai ra fio mai o mapuka rangi mala loli. Koso mai la fa ko kanga. Kai. O konga le. Konga le ka ya kwai se le wa wa. La ingo pakea. Ia le. O tanga pepe. O pakea ma longo fa penga o le afioga ya pakea o le la moka. Kai. Le la moka. Le la kuol malo le afioga le la moka. E wala ngie la fa ngie. E kolu ka pa o ngofo le fa. Kai. Pakea o kai kunga malsai. Kai. Pola pupuir ko kol nge. Ya. Kaulu. Le ko tiki ako elima mingu ke fai sa nginga ko inga. Le wo fa la wo foi lo mako koko. Ma wo la fa kanga. Ma wo ko fa le tuele. La ka ulang kanga. Ma wo ko fa ku ma mao, ko fa ngo fa le ma pu ka ulang. Pepe. Papel fionga le loli. Di mo for ngai ku. Lo fa ngai le kua. Ia ka ulang kanga ka ia ngai. Lo fa ngai le tua ka pa. Ape foi ngo fa le pol. Ya o wola ka lo fa mai le tua ba ko wo mar ko lo le ya mau peso wola pa so solo wa numa kala ku de malanga fa lo awo ke aku mar ka mafkanga o le wa i foi ku la lovo la fa tanga no ma ba o ngai kai au ka kongo foi le maka o le ale ko ku ma ba o sa ma ko kala o nga wa lo fa ya fa kai o le au kan nga foi kai au sa nginga o ka ku ma ya papelea
O lea ua silombe yo pa ia ainga ia sawak. Ai. Ia kiunga mau whalolonga mau alulunga li ngai kaiao. Ua mau alunga ua makie. Ai sia. O whalolonga ua. Kele nga wali ngai kaiao. Ka pele se whamtalanga ma moli ria nganga whafkai kene. Whafkai. Ka pele sa ukala pepe wha. Umai lo kakaiao. Pengo whea koe le koe kukumbao sa ukala. Walo whak. O whalolonga le kaiao le ngai. Ya. O au mala ufai mea. O kele koe manga o ai whafika uai. Ioi. Le ngā kau o kwai ngā. O kele mawhauwhau. Ya. O kele kani whaaralo. Ai paua o lea. Pepe. Se legi le ngai kau a ai. Koe fo yaku le whaafe lea. O lea ai. Fo fau lo sai. Kai au le ngai le. Bae asau nginga o kato kama. Ya. O le si vaenga. O le afe kalalea. Pai fo ai lau launga. Whafkai. O au kiunga bau whanolonga. O le au fo i ba. Whafkai. Kalamasi ngai ai po whenga uku vai ai. Whafkai. O le asa o ngai. Lalo fau le moka. O le kaus. Whafkai. A pele sa matou whamtalaga. Lo whangia le akua le ngai aso man wha moi moi. Bau are ko whai ka pau ia. A wale ngai aso man kuua le malo. I le susunga ia Patea. O le Afioga i le lalo mau. Whafkai. Bau alau whautautanga. Whafkai. A wale ngai aso man whawhiangai ai. A wā le akua. O lo whapenga. O ka kapui. Ma whaala ei le ngai aso. A wā kuua le malo. Ai. Ma pele sa talaga foi bai. Ma war ko fai ka pau ai ngai ya. Ai. Ya wa. Pe ngai ai ma fakwa in kausi to io ai. Ai. Ma wala fa to tanga pepe wa ngai yaso. Ai. O sa ma ko kala le ma le ngai kumu fa lo. Manguia kele a fo fuanga. Manguia foi ko ngai ngai yaso. Bawa le no ko kele. Ila Afioga ya ka wal ba. Ai. Ai mai se o le fanga. Ai. Ia fa penga sa ma ko kala le ngai kaya mo le ngai kumu fa lo. So tua mai manguia fa la ko ko. Whafkai whkalai paulu. Te loa ka wailea. Ka whakafe, ka whenga leo e. Ua e whase mai ai. O le se lengi leo a koe whai mai. La ru whai se kala. Whai se kala. Tamtai. E kere mga uka ke whingau. Tai pepe. A leo whai aku. O le ale me ke whai mai a kaunga siri me o ke whai a ngau lo malai rea. Tai. E ui lea. Ya. O le konga lea whai whai lau wanga. Tai. Ya. Tai pepe. Mo whai a kau. Tai. Lola boleh. Halo.
Taloa I fea e ma'au lava I le vai e pe o upu o le muanga ngana Se ilunga e te mo I lohu whala Pe malulu te mo e mawhana whana Pe o fea o le nei lalolangi Te hau mauai te mana tua lo atu nuu moni Se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai e le atu e whai mo tofi Hoe Samoa E pei o le toloa Pe lele I fea ai ma'au lava I le vai Samoa e Maupopo mai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai ma'au lava I le vai E una au maui e tunu e se vava mamau I vasa e tele Samoa e le ngalo tu oe O oe la upeni na tau tele O le tomai na tu ungutu mai O le ponga yo lo uata mai O tu whaafetai O au tu manai au anga Whaalo so o se tangata Lea leo lo umita mita Penina oe le Pacifica Lo whaavai ia tumau Lawanga nuu ia uumau Ia whaavavau Samoa Toloa pelele I fea ama au lava I le vai
tua maita o tu mawita I lo fatu Boma tate tala no ai Mamo sao se haso tato e fiava ai Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe Tamo sao songi o la ufusi I amana tua Usue e fuli mai lo tua le polona tale lava Afai olea la upele wala malena Afai olea la upele wala malena Le fa'ano ua foli mai Ohi hawe lo ufatu ahulu fiai Lengao sa wale mafaina ti nilu fiava ai Afai wa e fuli tua mai Le fia wa ina vai vai Usue e fuli mai lo tua la pele o tele tu na oe Tao sao songi o la fusi I amana tua Usue e fuli mai lo tua le polona tale lava Afai olea la upele wala malena Afai olea la upele wala malena Afai olea la upele Fatasi per Jesu maoe, ausiate oi lo pene,
Feeling
little lower if in my own lover iliva yepi upu le muangangana se ilunga ete mo ilo fala be malulu te mo e mafana fana be ofea ole nei la lolangi te au mawai te mana tualo atu no moni se ilunga ete toe fo i mai ile lau ile na fo i mai ele tu e fai mo tofi Oe Samoa I'm my own lover in the Samoa my popo mai yeah pay a little lower Bilele ife I'm my own lover in the Samoa elenga lotu oe o oe la upeni na tautele ole tomai na tu umutu mai ole ponga yolo uata mai o tufa afetai o autu manai awanga fa alo lo so o se tangata leo lo umita penina oile Pacifica lo fa avai ia tuma la wanganu ia umau ia fa avavai Samoa Toloa belele ifea ama aulava ilevai
Ele foi lá honra, esse grupo foi aí por favor, tá tendo uma real, eu fiquei só foi boa, não foi bem. Aí ele ficou, aí aí ele falou assim, eu ia ter que ir uma vez. Então uma história que ia pegar uma história depois eu não lembro. Assim ficou. Já vai ser dito. E hoje, mas você não. Será comigo? Mas isso aqui é como faz. Ayun na ka. Siapa sah? Umay lo sa mare, wade, tingnan ka bu umay awit sa. Pero wala sa pero mo. Sama
Didn't know today would be our last, that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angel around the throne tonight. Always made my troubles feel so small. You were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angel around the throne tonight, singing hallelujah. I'm just jealous of the angel around the throne tonight.
Is he taking it with him?
I should write you, thinking more than the memories we share. I should return on you, my heart cries for you. I got cries for you more. All the days when I've been feeling lonely, you were there. Times when I was down, you will always pick me up. You will always be in my prayer. I will never forget the love that you showed. Rest in love, love, love. Oh, rest in love, love. Rest in love, love. Rest in love, love, love. Oh, rest in love, love. Rest in love, love. Didn't know today would be our last, that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb, I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small. You were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another
La la la
Kai mo farang. O ulan kai. Biar apa?
Pea e mo whamawai whaina ka
I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger
to the lake. Go rest high on that mountain. Sun on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Oh, how we cried the day you left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Go rest high on that mountain. Son, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Love for the Father and the Son. Go to heaven and shout love for the Father
ia lava. Le o ti fo i se tasi mo ia lava. Awa fai tātou te olo mo le pe a fai e oti mo le nei pe ola pe oti tātou o tangata lava o le i tātou. Awa o le mea lewa leo mo liu wai ki wiso mo o toi tūma ia mo o kuai na e fai o ia mali i e oti a toa mai e ola. Ta o fia tātou laura au ma la e se i wala au atu pa mo moli. O lea ua toai tau mai sa le pionga i ti akon. Au mai a se i tātou tātou ai le tu.
le tofi le mo lo to pa ia mo lo to mana mo o tātou tāpu vai tasi ai nei le maota tāpu a i o le tu. Ina ia tu ina atu ia te ia le vi inga mani mani. Mo toe sa ninga o lana uauna ti a kono. O le tamā le Afioga i le Alalamaota. Le Afioga ia Patea Misa Tumama Reti Patea. Ai ta ia lalo se whatalofa. Se fatu a mai ai matou nei e fai ngā nuenga suatu i whawhengai ngai a whiata perini i whawhengai ngole kāre sie i loti panga i pa i ora inga satu mfono le malu le ngua mutu o sa se mai whato suatu le tiakono e kāre sie katolik le ua lata no matou tau mamai. Wa asitianga le kalisi. Matou te ofo lo fa mo fa feilo ia tu le suafo Yesu Kristo. O lo tātou le. O malo le fulano. Malo le tapati. Malo le soifo maua ma le langi ma. Le pa io e kalisia. E a fua mai le kalisia mai Australia. E lana mai le sunga i le whawhengainga i a tā lepo le whale tua i a le mutea sheni Patea. Pa ia o le kāresia. Kāresia i lotu whanga. Te nane le kāresia i Tafitoala nei. Ki o ele tama whale lua le mamalu i a sa tumu folo. Talainga i a pepe tu vai whale whanga sao le halatau. Au funu whatalo whatu wheo i o le tala ni lei i tamu whasau le lana. Lupi whalele. Au ngā le tua i so se whatu whaitau rapa. Te nane o Afioga i sunga i au au i o le kāresia. Le whai o whaia le whala oto i pa ia whale atu. Na maru whale malo le mau o runga. Mau o titele i whai o no tō wāwhio o tala aona. Te nani le loa ma le paia o le sāwi. E eni te tonu. Tātou o le atua. Tātou o le atua. E ufiufi a mani ngasi ai. Ni o tātou mumani. A eni te tonu o le anga solo tātou mo le mau. Ia, mo le mau tāu fo e pe me tutoe mai le aso anafi. Le amata mai mo le mau tina i a veta. Sui o le whanau, sui fo e o i kāresia e peo no tūtola rovi. Ia, mane e fo i se sui o le nubo. E Afioga i nei, ma le Afioga i la. Ia, e peo mo le mau ia, a e fo i nisi e fisa mo. Ia, e lea whai. A lea wanor nei mo tātou mo le mau, ma whanau. Mua le vi inga le atua. Lo tātou au lia mai ma le manuia le sauninga muli o le tamā o le ainga. Whaatalo whaatu le paia o tātou sauninga. Suai le sunga le taitai. Lau sunga le whawhengainga o tānuri. A te fōi le sunga le whawhengainga i a whiata. E mai se fōi le pio le si a kono i a Filipa.
Whaatai lau sunga tai o le sauninga mo le nei awanoa. E whai atu ai se mo li mau mo le tamao le aini. Le leo na motu le pāo si la fia. O au o veta o le to olua le tamao lea ta utu mai. O le maafutanga masi o to olua pele na amata mai a aperila tau sanga ta se iwa o no fitu. Ale nei wa whaamutal ma maafutanga le asusuma e tasi o te sema. Lua o lua wha. Olo na asu whanau le asusuma le valu o iuni tasi iwa whaonu. Ma wa atoa le fitu se fulma le valu tau sanga o luna soifua. Ai wa atoa i nele lima se fulu fitu tau sanga. Talo na mafuta ma le tamao le ainga. O le mawhanau e to ono, to a whātama, to a rua teine, awa iai fo i ma grandchildren. O le asas fuma i whā Januari, ta si iwa fitu lua, na mātou tuai sa moa e malanga i New Zealand. Ma le wha moe moe sa ilia e se lumanai mo nai whanau. O le aso losi mai valo te sema lua o lua lua, na mātou e taliu mai ai sa moa. O le manatu o le tamā, maua se awa noa e toi fo i mai sa moa. Tau tuai le a inga, nuu, ai maise le e ka le sia. O se tamā e whai ngā luenga mālosi. Tau nuu i New Zealand ta si iwa fitulua, tau sanga lea na amatai, o na ave pasi le Wellington City Council. Se ia o lava na retire, e tau sanga e lua o ta si valu. A toa le fast full ma le ono tau sanga o lana ngā luenga. Nisi foi vai taimi sa whai ngā luenga foi o i e taxi. Na o tau no i New Zealand, sa so soani mālosi. Mana oe au mai e a vatu o na uso mo na a inga i New Zealand na ia maua se lātou lumana i manuia. Le ngata foi o na a inga, whaapea foi i o a inga. Se tamai whaangalonga tau na winga, le loto alofa. E anga malu na te le whaelonga ina se tangata. Mai le mana o fo i whaati ngā ina se tangata. Ai poa lava ni whaalewe lawe te tupu mai te tono le aina. E le mana o lava i e whaati ngā ina lana whanau ai maise o luna aina. Se ta mai nau nau tele whaatino fuafuanga mo le kālesia. Ma le ala fo ile ana mātau numa i lo e Samoa. Ma nao e māte ngā lulue mo le kālesia o le ngata i nei Tafitoala. Whaapea fo i ma le kālesia i lo te whanga. Le tausanga ta siwa fitu ono. Sa wha ai ele mātou fiti a kono le e whakasa wa inu o mata i Lusila. Al tausanga ta siwa valulua. Sa wha awawa ele mātou fiti a kono. Ile e whaka a sa wa inu o mata ma ua maanga lue anga i Amerika Samoa. Le tausanga lua afe ma le lima na mātou lai mai ai le tofi ti a kono to ina mo le matanga aluenga New Zealand ma Australia. An ma wha ma vai i le tausanga lua o lua ai mate lei malanga mai. Una ua manatu ta mala a inga o te tau na toi ta liu mai Samoa e tau tua a inga e nuu ma le kale sia. O lona loto atoa o lana whanau o ana grandchildren. Ma o te lua, le alfo le ana mātou e fo ia i New Zealand. Ia se te ma se maua sina taime mafutai il mawhanau. Ai le ialu lana malanga. Whaftai lo alofa tamā. Ai maise o lau fautua. Ma lau whaasoa mai. Ia te au. Ina ia manuia mea umai te tono le tā mawhutanga. Whapea fo i te tono le ainga. Anuo ai maise le kālesia pa ia le atua.
Whaaftai tele ta maa ngā luenga I le whai ngōwhie. Sa e whianga iai. A mata mai le tā whanau ina ia maua selu mana I manuia. A whaapea fo I te tono le a inga. Ma le atina e ina ia whaawau pea whaamanuianga ufoa I mai le atua mo le a inga. A whaamanuianga mafua ia o ngā luenga le lei. Ta maa. Sa whai mo tā whanau. Ina avea se tasi al whanau. E avea whai whi au e whola ina I whina ngalo pa ia o le atua. I te tonu o lana I kālesia. Se tasi al whanau poi. O avea o ia. Ma inspector le officer leo I New Zealand. O le tasi o le corrections. E whiangai ma le au soli tū la whonu. To o lua fo I whaamanui e ina I ngā luenga whaafoma. To o lua fo I whanau ngā lue whaakamuta. E to o tasi e whai a onga. O whiwhilia fo se tasi o le whanau. E ta alo I le whetū Samoa. Le tausanga na se mamai atu. Ma lo alu ta maa ma le whiawhia o lana lotu. Ina o mawhai o na mata atu. Se tasi o le whanau, ta alo mai le laka piliki. Mo le whetū Samoa le lua o lua wha. O nei lama whaamanianga mo whanau. E whaafoi e pēr le vi inga I le atua. O le nau ta inga o ta maa. Ia so o le pau. O aluma le malia ato o tolo na loto. O waola na moi mitinga. Tūlai mai nisi o le whanau e tau aveina suafa o le ainga. O Januari lua o lua whasa, whaatino ai le wha moi moi. O le ala ua pale mai ai nisi o le whanau. O taitu unga lima sene, Patea ale fusio, lo sila, Joshua Patea, ma taute mai vasa Josiah Patea. Lo sila ka lepo, sa whaasua whaina le tausanga lua o pitu. Walu ngā luenga le atua, o whaawawai, I lo sila Joshua le suafa lea o le lo sila. Ma ua omisia, ni sia tele si o tō lua I pele le loto ma le anganga. So se mea e o ai le mawhai o na alu na o ia. Te tau lava na maa o whaatasi. Tele lava vaenga e fia moli mau iai, ai o te manatu. E tau tala lava ana ngā luenga. Taitu unga ni musene male ainga o sia o tō lua. A whai wale taulo o tō sila sila. Ila o tau singa o Patea. E wha amalulu atu. O paulawa o se mea o iai malo si o au malau whanau. Ia o tamā, wha amangalo mai a, tā whanau. E a whai o le wha amali e ina lo loto. E so mātou tau mawhai atu. Aluia oe, mani o mātou se. Ni sau ia oe lau tia. Ia mapu ia ao, o lo tātou matai. Ngā lo whatele ia te oe. Aua e te pole mai ia te au. O lo iai tā whanau e tau si a. Tō whā, tā te whailoa ai se aso. E whino ngā lo ai lea li. So I fua ma I manuia.
Moi whātulo. E nei sa winga malu. Lau sunga le. Tai ta ilo sa ninga. Sunga I whawhianga inga. Mau lātou whaletua. Mau lātou whaletua. Whātulo foi. I le Afioga Patea a inga na lua. O wo ma au mea mai nei. Whātule. Tu uala malo. Fionga ti a kono. Fionga le Alalamaota. O le sa whaasao. Le nei a inga. Whātulo foi. Patea malamalu ta pua I so tātou atino nei. Tā malwhale lua. Te lua sātun ainga sātun mafono. Te o mamateia. E na Alalamaota. Alo tusa. Malamatua. E na lalata. Tūpulata malalataua. O lale apostolo. A olo woti, olo mania lea. A olo uola. O ia keriso lea. Lo wanga ngae ia e whamanu atu. Ia Iova. Aua fo ina ingalo se metas. O ana me alofa. Manu I lona swafa Patea. E le tioa te maita o sina te wila ina am. Na moe le ala sopo ina amomo ila na lupe na se wola. E ai le aso tulo ai sea talo fai le whenga inga a le whetulele ma le aniwa loa ua sola whaasiusulu le whetuole a pai ua tangutu ai le vausa ma walangi folisia tupua ma le lao ai istolnga maunei pangale ola na tau whaasofi ele tō whaa ma le utanga na sa ilima ai malo we se se toa ma uale siva le malili o ainga talu wa e sola Patea talu whae wa maangotore nafo tautai ina ua ngau sia le tō na tāti wai ia au mau. Ma ua se e ai, le se e pe au sola. Le sai se pe au sola. Au e, ua te ofa, sa ai, le pele na se o lau I tulu inga, ma mai moa. Ai, ua ngā pepe ai, pai o a inga e na Alalamaota. O le militino, o le pau, e ulufia e le toto. Le tā ua, o le avenga tau soa. Ai, mai whaapoi, a ila mea, se leo. A wale pa ia wasa sao nei, tulou. Ai, o le atang mawhai atu, se mōli mau, I le mawhitanga, ma le tuangane, po le Afioga I le Alalamaota. Whamalulu atu, la o fa o ngaina Reti Patea mole mau mata mai da mato mastanga fa matua tono so mato ainga ai taimi a o mato titi se ia o na ta peasu a wasa I ngā manuia o mato matua o Patea, malama tu ia maungatai vai e, o lona tina, o meli tua o I Tafitoala. O la mātou tina, o avei te o lo mialangi vai e, o lona tina, whawhiasili, muti o Tafitoala. Tō se fululua mātou.
to fitu tama to lima mātou tēnei. O lona se fulu se uso i lunga atu a lea peona a to ba mai to afa te nu mai nei tai au o le fia awai to e sa ninga o se o mātou ngane. O lona se fulu maratasi ia o le lo matua o lo tula ia ma lo whāno alo ia se fulu lua ia o le wi i foi lea o reti o le mafutanga whauso whatuangane ma tua whawhine o se mafutanga e se le matanga o fie mai lava la mātou mafuta whaatasi se iau o na taha pepe atu e le ai se mea ngā se mai lava i le au pito matua o le mātou o le se tasi o tua ngāne sa whape nā fōna vea o iau tausi le ainga sa swafa fō i le pātau Patea se so o lema o ma se tasi o tua ngāne o nila ia whamanulu atu o na o se o mātou tua ngāne lea. Ia o nai mea manusi al tō ina, lea tō o se fululu ai mātou. Ia ai sa whapena fō na whasuafa, i le suafa Patea, e le mawhai o na mātou whaangaruina. Nana ia fō i tau tua i tōno se o mātou ainga e uina le aloa le e pā, ai mātou te ave pēra mātou whaaloalo o lātou uma o mātou tuangane. O le mafutanga manei usam tuangane. Ia, peia ona whaailoa i winga o Patea i te tono o le mātou mafutanga. Se ia o ona tā ape atu a wasa ili ngā manuia. Ia, e la ngona i le nganga whaafitai ma iai. I le atua i ana mea alofa o ana whaamanuianga SS sa whapena ana whaunga i nai o mātou whaatau wā. Ia e maise se o mātou ngāne lea te ota nei. Taimi ina ua au mai lo lātou whaamoemoe o te tausiro mātou ainga e ala i le matai. Ina ua bala au le atua, si o mātou tuangane matua sa tula i mai, ia pātau Patea. Ia, sa whapena o na malanga i lātou i whafo la mātou, whaalewe whai o mātou ainga i Samoa nei, ma mea fiatia e whaasoa lātou i whafo. Ia a mawal tonu o Patea o leti la wafiso o tai mai. Ma te wheironga, ma te tala noa, whaasoa atua au, whaasoa mai ia. O na whasiri mai lea, ia o lale nātun, o lāsau sila fia, o lāsau whakumangaia. Whanunga mai noa la pat, ia leti o whapea atu sa tala. O mana ia, ia nei lolo le leti, ia leo atu o toa ia. Na whapea mai noa lea, ia la tula, atu roa la e whai o ngā ruenga, la upita la au. Ai o te wha a te pole, le la mato ngā ioi asu, i mea tau sere. Whatu mālo, whawhitai. E o fo ina ngā ruenga whai o tono le malu nei. Whapena la mana whaasoa la tau whaasoa i whafo. Ai peye, e whiso o tai mai ale ti tūlanga uma mea i a tea o ma te whaasoa. Ia na lafo mai leo le sere. Ia e alua o whea alua i whaas. So o uma tūlanga o mea e awal fa ale me o lo mana mia la tau tuala ngā ruenga ale atua pei ole o winga i o se o mātou tuangane whaangaronga tā stangatai whaeaia ainga e whaeaia nu ai mai se kālusia e fōna whaafonga i mōru mauratina i a mesa mā lo whaafitai mesa e mōni lau saunoanga e le se me mawhai Patea, ta ana le au wailo fina ngalo, le whaat, le ina o le nei a inga matulanga uma,
Matu te tali tonu o lau whautua. O lau whautua le whai ngofia lau ngā nuenga mama iatu. Tā lo whai, veta. Whamanga lo mai no matu whale tonu ai mai se iati au nei. Tali tonu o sila fia le nei lau. Fionga le whale tua. Ia lo tangata tulou le malu. Ia o le maa ma siok tangani. O nau ta inga lama. Tu sa pe hona fina wai Patea. Ile fia fai mea le nei. Pa pena fusela ngona. Le memori atu ai le nganga whaafitai. Whaafitai tele vesta ilo wanga le nei. Ile ngata ilo mawhasia ati a ina nei a inga. Ia a le tau singa o lo te olua. Matu, pa aia pēna, lo tau tua le ngā wia, le ngotu atu lo, tā lo whai, o whapera o loto, tā lo whai le tina, se tina e ono sa i matari, ti ngā, te tā wiwi pēna oi, e le aise se, e fsosania, e momoli atu ai le ngā whaafitai te, le lama beta, i le ngā nuenga i pēr na whia ngai maoi. Tai fōi whanau le langulangu mai, so sali mai ia whapea fōi nai. Whanau unga o tātou ainga o lo au mauma. I nai tua le langulangi o lo whapea nā whona. Tau whai ngā lue la tau i lisi fōi ainga, wār whaleina o tātou ainga. I taimi o swafa Patea i le Misa. E sa whapea nā fōi ona, e nofo i whawhoa ai vili mai a teo. Taratala noa mai pe a o atu ia, sa iri ngā se leni fo ia, a si o mātou nuu i vai e, ia a wafo ele, tau tua ina o la fo i tu o si o mātou a inga i vai e, ia le, ngā nuenga le atua. Ia ua whai pēr, vili mai ala se o tua ngāne, e whaailoa mai, ia, e whaailoa mai, ia mā ngā ia lo mā whawhau iai, no fo lea, mō whapea, o la te nau, i nā fwoi mai a me ia Patea, e whaatino ana fuafuanga i peo na whaailoa mai a tea. No whapea lolo mā whawhau, nei uana o tala noa iai, i lana tala noa mai lesi, pai tei, a o tau awe o la te ofiti a kono, mai, peia fia fwoi lea pe a, o atu te malanga tali la tō. Ia e le loa stoi ina. Pe ua tupu e se rota ti ngā ia te au. O la waru uma le la tō mālosi o i sa matu nu o sa matu tama. A le ane e le i o mai nei se whaatino na o whaaturola ia. O mātaratala noa ngā hui le pe e wha a mā. Whaatausua ia ai. E le loa Patea. O mana o alu loto ina sauia. O fai tulo i lesi a soa. Sa ungi ele a te unu manuia mai lo fai ngā maranga nai. I lunga la te ofiti akon. Ia nai saulo la e wha mautu tātana. Mai ia. Ea. Whako lea se e wha ola tia mai. O mai loa ai no fai e. Te unu manuia mai. Ia nai maria la ea tūlong lo. Tūle misa i Samoa. Ia e sauia fai so. Fai so Patea. Mo mana o te sau whaatina o loanta ngā ruenga. Ia nā tau sanga. E le tala no mātou. Nā uma mai a le la te whinga le la whono e lea vaitai. Mātou malanga mai loa ala vaitai vina. Ta ia I male. Pea unga male. Tu malo fo yole. Tua au. O tama ia yele. Sa pa pena ana mātou whelo a iai. Mātou mua mai loa. Ai mule mai loa. O le aso anu tau nuu mai ai. Lona lua o aso. Whaatino loa le wha moi. Whae e loa suafa. Le Alalamaota Patea Patea. Peiwa. A mata mai loa ina ano fia. O whapea whaafetai le atua.
Mana whaatino fofanga wha moe moe. Le wa wala au le tua le. Pe un tātou iai tai au nei. Ia, Patea, talo whai. Wa le tau lau, mo onga o lo tua fine. Ia ai, so ia, no whapea fōi. Ia o oe le la, o ato o oe, maa au. Ma lo tua fine. Sili atu le anga malu lo to mauna lo le ngau ya tau safia o na winga I pe o oi e ese mai lai lo to fine le atu lo ai Patea e una le tau la o fa moi moi e sa fa pe o oi o la e ta pena ina foi ma o per tu langa le wa ta tia mai tu lo le malu man fa fonga ya e so ia ya lo so I fu le atua a fai o ia na Sofi o Sofia o tau silai ia le wa mia oi ia o te talo I le atua a lo fa so san mai o tu wasu ma ia teia tiu tem tofinga tu wasu ia teia sa ta ma fale la fai ia mata ta matai tono ta ainga fai ia matai tai maulu e aunga ia yo tiu tem o faiva ai be ai le nei tu la pa va tu ai se fa maula longa le pa ia tapua inga al sa tu nei le pio ta mal fale lua mal pito lua sa tu mafono te o mamateia e na Alalamaota ala tutusa mal matua e na alalata I la ua e ala tau mal ufalo alo o le ase fale tono le au ona nei le tatu mafutanga I tono le tatu no ia fa mangalo fa mole ia alofania le atua ia whapea fo I tono ngā luenga le atua le so I fua au auna e peo na ia ai la leila o tulo o la ni whale tono se o mātou tama la sunga le taitai ia whapea mamano le kālesia le whea ngai ai whawhamanga ia ngalelei le atua ia ta fi mala le folonga a si o mātou tama ia maua se na wha sa pena ona e whamanuia fo le atua I taimio tō sa minga ni tai au ia whamanuia ia sunga taitai ia whapea fo I sunga ia whawhea ngainga ia wheata ia mari Afioga si a kono lau sunga Filipo ia malu whaaloalo lava whaafitai la manoa Tulu malu o le ekalesia whiangainga ai maise le ekalesia I Tafitoala. Whaftai mo mai le li le avanoa e whai ai se whamatalanga I se mā whiangainga ma misa. O a ofa le asiu o le uso o beta o le awhawhina ronga lua I le ainga sa sewe. E masani le ma ua ma misa wa alo brother-in-law. O se tangata filemu, o se tangata alofa. O te wha o talaina I lona o lana wha filemu
ma le stangata mediator, stangata e whaia while mu le wā tangata. E ai nisi taimi sa waia I lotu whangaara sia si mai. O te wawa ai I ono wholinga mo na winga. O te langona o ia e leilo e loa ia le atua. E loa ia le atua e lona nganga, ma lona langa atoa. Ia na mea whai, ma lana tautala. Sa e le si aso, walewa, tuso atoa tau sanga nei. Sa e whai si e otia si o tina. I se isi kame ki te o mato aina. Sa iai na ma uma misa. Sa whai mai misa. Ia malia o e lo matua. O le esi o si la mai le alii. Malia lo noto. Ia e whawhile e mua le alii lo noto. So, for the sake of those who do not speak Samoan, I would like to interpret. My name is Safiafiaga. I'm the sister of Veta, the second in the family. I'm from the family of Otofanga. I know Feata, the Feangaina of Otofanga, Talafalasunga. I would like to say very briefly about my relationship with Misa. He was a man of peace. He was a man who was a mediator between people when they have a fight. I'm sure you don't have fights in your family, but when there's trouble, he was a peacemaker. He literally stood between people and say, you know, calm it down. It's okay. Have peace with one another. You know, in Matthew 5:9, and this is humbling to quote Matthew 5:9, it says that Jesus, his people are peacemakers. Blessed are peacemakers because they are children of God. If I bang ale winga utmalolea, if I I would like to share that with you so that you will remember that Misa was a peacemaker. That's all I have to say. Emmanuel Toaso. May God bless you. O le whetalainga I le pāpaitoa, ma le whetalainga I le pāpaitonga, ua talatua walu lau o le fōu. Pa mai a si se vai o na whaatu lou lea. A si se lima o na whaatu lou lea. Le ala lea e tulai ai le ava ma le wha alo tele. Ia vai ane le malu tā pua nei. I le su o le sunga I a tanuri, ia o le tausi tā ngaluenga I le paia I le Afioga nei. Su foi le sunga I le whawhengainga, ia I le la foi tu vai, ia o se whengainga I whasino foi o wād paia I la inga sa tunu whono. Ia le foi e fio atu le whionga I le tiakono I a Filipo, ia o lea fo I sa wawa alua ma le sunga I a tanuri, ia I le ngā luenga whaatala le lei, ia I le Afioga nei. O te tulai atu le awa ma le whaalalo, a vea ilo o leo e whai mafunga tā mōn mōri o le paia e le Afioga nei, ia o hau o ale. E whai sina mōri maupupu whaafitai lau sunga le taitai o le sauninga, ia mō se awanoa. O awanoa e sea o na maua, e me se foi o aso whapenei, ia o le aso ma le mea tupuai o le taiao malo na mafuanga, e sea o na maua, ia le paia I lo tātonu, ia o le foi e whawai lolo paia, ia il paia mawalunga o le sau whainga ua, whafulo manusina I ona tūlanga mawalunga, paia I e kālesia,
ia le foi e maua le ia il paia sunga le whawhengainga ma whatua ma le kalesia mai Belpone ia o inao te sawai kilo po Melponge po o Australia ia e o le nganga fia ma le langona me ele nei aso maua le avanoa e moli mawai ia i whaile leo e whai mamuli maule le Afioga nei o se tasi o poutu toa o se tasi o fetu pupula le Afioga le Alalamaota a whātau to oto pa ia o Tafitoala le Banu o ale ia Afio mai e i tolua iai le ainga sa tun mafono te o mamateia Afio mai e na Alalamaota pa ia e whasino ia i lea ua tu malo le sunga le ti akonu o le fo ia maua o le ia taulanga soifua ma lupe whaalele Afioga nei ia whātalo whātu le nganga ma le whaaloalo o le tausanga le tenei sa whapenano whai ia tau nofo o le tausanga foi le tenei o ina whapenano ma mafuta ai ma le Afioga i le Alalamaota e ese mai maue e sa o le tala listo ina mai mau pe ana fitu ni Alalamaota whapea tulou o le tangata e ati nai o le tangata e whinau o le tangata e saili malo. He's a man of honesty, he's a man of integrity, he's a man of actions e sa o le upu whapetania fone sorry wale mawhaina langona oe because your actions were too loud and that's him. O tau le whanau beta e mana tua pea. So se taimi lama e te lua pasi ai luma i o ilu mātu whale e le ma whai ona lua la aloa. E tū lava le tā valea a Patea ma alo le soifua manuia ale e mana tua pea. O le tangata e whinau o le tangata e talanoa ia o lona ainga, e talanoa ia o lona nuu, e talanoa ia o le kalesia, o mea ia tolu sa o maita wina, e whapena sa ali mataita ina ili soifua e Afioga i le Alalamaota. O to uma ia alo ma whanau, na tutupu mai e Afioga i le Alalamaota, you guys should be really, really proud of your dad. He is a man of integrity, a man of his words. He's a peacekeeper. He will do whatever it takes for as long as it takes to do something. And that's one thing that I've noticed about him. Last year, asia sila le tātou nuu le tā penanga lea sa whainei. O sa o le Afioga i le Alalamaota sa whapenao na teu ai o pau e alu e pia sau o le tangata e pele ia lona nu e pele ia lana e kalesia e pele ia ona ainga le ala le sa whapenao na whinau ai nei whapeo na whamātango fia ina e ai o wale kalesia o le nuu maainga. Ia lau Afioga i le Alalamaota la ia sesi upesili atu nei le nganga o le whaafitai. A vea i o leo ia e whai mafunga tā moli o le paia i lo tātou nei Tafitoala le manu mai lava i tau lamango se ia paia nganga i lale no fuasuafa ia mai se foi o le whautanga ma mao i le whawhalopolunga pa le tua matausi sa wao ma leo manga se o lava i alo ma whanau mātou te mamoli atu ai le nganga whaafitai i loso i fua tautua sa whapenao na e tautua ai ma le whamaoni ia si o tātou nu e moni e lava upu e lele lava le toloa ai ma awi le vai e taa fo i le ngalo
ai ngase lava pau manu e tele fai ngā malanga mai le tau mate wa leva na mafuta le fionga ile Alalamaota ma lona tua o le sa tau tua iai o upu ai masani ai le soifua whakerusiano o lo soifua ma lo wola o nao se fungala au lava e mantala i le tai au ai mangu le afiafi pe tātou te whiola pe oti tātou te whiola pe whioti mo le ali o lo soifua ma lo wola pa pe nao na tātou au na matau tua i le atua wa tātou te leiloa le taimi don't take anything for granted. Life can be taken away at any given time. Ya, o samato mōri maulea, ya, whaftai atu I lau sunga le taitai, ya, o le tua, o le toa wha mamau, le toa wha paia, ya, whafuru mai langi, ya, lau toa wha lau sunga le taitai o le sauninga, ya, whapena fwoi o sua tau, o ni pāle male pe tai o te lele lau whātou whala inga, whale tua, anga le leile tua, ia me se fwoi o whiangai mtiutu whia mga luenga, ia iso se whata whaito langa. Ia nga leile tua le nei sa whainga, me se fwoi lo tātou nuu, e tu sai fwoi ma le tātou wha mamai atu, se tasi o pautu tō, se fitu pupula, e whiunga I Alalamaota, ia Patea I le nganga ma le whaalo alo whaafitai. O te tuatu I le awatele, o te tuatu fo'i ma le ngatete, le angai le whaingofie le so, o te mua o na o whātulau I luma o le atua o le au le malosi o malawa, le o loa fio I so se mea maloto lotoi tu tonu o lona malu nei. E mua fwoi au na au whātulau I le langi lea. O te whātulau atu fwoi le taitai o le sauninga. Ma lana au waa, le paia o le au whainga luenga. O te whātulau atu fwoi le paia o a inga ngalua. I ona I tū te tele ma ona I tū taulangi a o muli vai fwoi no whitai ai. E mua fwoi o na au whātulau I le au fia. Lea ua sao I tutonu o le malu nei, e whai ma moli mau o le soa wa le aso fia o le tamā I a Patea. E au na motu le pā ua si la fia. O lo ingoa, o waa ngā si a osi le au pepe. O au o lo whai ma whai lautusi o si o mātou e kāle sia, o pula lona ingoa I melepone. Le o lo taitaia le sunga I le whawhiangainga I a Kalepo ma le whaletua I a le Matea. Ua lea au ai mai le to tele o le kale sia I le sunga I le awao. Ai mai se foi o nisi o tamama tina mātutua. Ia ua avea I mātou e whai masui nisi o ti a kono. Ia ma nisi o whanau, e whai ma moli mau o le nei aso o fia.
e leo se aso whanua noa. O te mua o na o momoli atu le nganga whawhitai, i lau susunga le taitai o le sauninga. Whapea fo i lau susunga le whawhiangainga ka lepo ma le tina i a veta. Ona o le nei awa noa ta aua. Sa le aise manatu ma se langona. E langona se leo lau e ka le sia i tutonu o le malu nei. Le anga e mātou te wha i tete tele. Ai whawhitai i lo manatu ane. Ma lo manatu ifo. Lea wa langona aise leo le nei tae au. Ua tele moli mau au whalongolongo ai le nei tae au. I le pa ia o a inga i le au mātutua. Ai maise o le sui a ale. O moli mau. E le mawhai o na ngalo. O moli mau e matango fie. Ai a ole a o moli mau lava. I le mātou mafutanga whale e kale sia ma le tamā i a Patea. Tu lau le Alalamaota. O le taimi mua na wheiloa i aisi o mātou e kale sia ma le tamā. Ina ua avea o ia e whai mati a kono to ina o le mtanga luenga la ua maritina i a veta. A o mātou iai lea i tu vai. I tutuila o mātou e whaka a sāle kale sia. O na o atu aile o la ua e whai la sia singa whaaliti a kono to ina. O ina a mata aile mātou mafutanga ma le tamā. O le taimi mua lava na o atu aila na asia singa whati a kono to ina i si o mātou e kale sia i pula. E matau tia le mena mātou wa ai ai whai le tamā na mātou wheiloa i lava. I wheiloa inga e māsani ai le atunu. A o le mea e mālia i lau wa ai. Na matuala lafo umati a kono. E o fo i le whaife au sa mātou ngā lulu e whatasi. E o ie sa ngā sese i le aso. Na lafo ia uma i le tamā. O ino o iloai. E les tangata whaingo fie. A o le tangata o le atua. E le nau ina ia maua se mea. A wā o ia, mo ia. E ai nau ina ia le lei. Ma tau le lei a lea na o whaalongo i mori mau. Moni ma wha maoni. E le tele sa o mori mau. A e pei au upu e ma sani ai le atunu. E le tau sula ina le tonga le lei. E le tau la e ia fo le maa o Sofia. E wha pe nā so o mori mau le tamā. A o le tangata o le atua. O le tangata o le atua. Lea wau tau whaafafonga i mori mau. E ala li tau tua i tutonu o e kale sia. Ai maise o la whanga. Ia a o lau mori mau wha le nganga. E ala li ngā luenga ma le mafutanga. E ala ilana ti a kona toi ina. O se tamai alofa. A o se tamai nau. Lea mori mau le whalitua tina i a veta. I le mātou mafutanga. O lea fo ina whai ei le tala le toi ina. I le vaitau lea, i tai 5 tau sanga, i le nofo inga te a kono toi ina. Uma nofo inga e lua, wha ma vai le tamā i a Patea. O le tala le toi ina, wha tonu sa iai lea vaitau, i le nofo inga lona tolu. Patea, se i longa lava e te whai mai, ua e le ma whaia le tofi. Whato a i loa lea, ua ma e a lau tautua. Pei alu me ma sani ai e kale sia mta ngā ruenga. Tai tolu, tai 5 tausanga, o na whesui ai lea. Pei ol tamā, lea lava na wha ma vai, ina o le a whio mai e ngā lulu e tutonu o lea la la whanga. E le whaingo fie le tamā e wha ngalonga tā, lea nganga o lea lofa. Na o atu fo ina o mātou wāla au le sunga le whawhengainga ia ka lepo, ma le whaletua ia le Matea. O le tamā lava na tūlai, e momoli atu lana taulanga tangata, se i whea ngai e ma le ngā luenga le atua.
E le fai ngofie. Ina whaangalo le tamā. O le mātou toi mafutanga lava ma le tamā. Na mātou o mai e le fontele al tātou e kalesia. I le tausanga nei a me. Ono o wha moe moenga o le mātou mtanga aduenga lea sa Safiafia ile. Ile a fo le fontele. Ia manisi o fuafuanga o whanau sa whatau nuu i nei. Ona mātou wala aulia ai leo mātou i sunga ia kalepo. E mātou te o mai. Ia ai ono le mimita o le whaife au. Se o mātou mori mau i le tamā i a Patea. O i le toi aso lea. Na ngata ai le mātou toi mafutanga. Ai māua aloa whamatalanga. Ia ua whaangase ngasea le tamā. Ma o atu ai e sa ili malosi fafo i New Zealand. Ia o lea ua wala au ai le atua. E le ngalo le tamā. E tau tala fo i ngā ruenga. E le toi lava fo i ni upu e whamatala tala ina ai. A o loo sila fia e le atua. Patea, amu ia oe. O le au na lele ie ma le whamaoni. Ulu fale mai. Ulu fale mai le fia fia o lo wali. Ia manuia lau malanga, ma ia tāwhi mala. Lau whai ngā malanga. Wha maise le nganga o le atua. Ia te oe le tina veta. Maise o lau sunga le whawhea ngainga. Ma le whaletua le pa ia o a inga ngalua. Ia iai le mawhana whana o le atua. Whawhitai tele i lau sunga le taitai o le sauninga. Ma lau au waa. Mō le awanoa ia soifua ma ia manuia. Ia o te sawe a Stephen muli o na sa o lea sunga kawhia ngai ngai whiata si mori mau whalimanga i lai tu bai ia masi ngā whakopoma ai mori whaktai mo mori mau ia ua mata mo fifo i whakopoma na Afioga ia Patea. O le a tātou whamaulalo i le tua e ala i tātou tāpsa si o tātou wifo matatari. Le atua tolu tasi pa ia e o le atua lava lau fio e o le vi inga ma le mamaru malama. I le o mātou whanua no manu le nei vaenga o le sabi. O mōri maunga e peo na fōlisia. O mōri mau lava ngā nuenga lau o au. A oro mātou tatonu. Na watu ia i le whata e whaina tauranga o le vi inga lava leo o le usua whai o leo mua. Mātou whawhitai i lau mea lofa o lau o au na o leo. Sa whai mō mātou tama. Mātou te tonu fo i le tina ia veta ma le nofua alo. Whamani anga lau umahia i te tonu le aina. Te tonu le nuku, te tonu le atunu. Tainani o lau ngā ruen pa ia. E le mwhai fo i o tuna le langa la musua o aina la rua. Pa i oi ka e sia o Afioga i tainani o Samoa i o ngā wao te. O le whaasito manga lea e fo i mai. I le o mātou tala tala i le ni aso. Le li e o whamalo pule whawhitai o oro. Mātou te tō mānatu fo e te le o tūla fo ina. O lau whanau whātua tuo i la hatou uma o e ta tonu mo muri muri i o wan. Mātou whawhitai le li e i sao mauri o mea uma. I le tangi mai ala mo i la hatou uma o e malama mawa. I lungo le ala o le basa o le ea. O whea lava le mufua. I le o mātou whaitauranga i o nasitoi sāmi. Mātou whawhitai le tusipa ia ma lona tāu te. O upu mana li liu e sei nai lo mātou tīnga. E au mai le whaamawhan whanamisi. Ai te tongo e ai le moi moi fōu le whatua tua o lau whana. Ma tupu ai le whamoi moi mo le lumana. Whawhitai le ngā ruenga runga ko ia. Tau tua rua i mātou i so sei tuaso. Au Yesu ke risoro mātou li. O le na mua i kua ngā uma i rarolani. O le ala lea wa atoa ai mo i mātou le ne aso. E whai ma mi inga o lo sua. A wāua le au noa lava se me tasi mo i mātou. A wādi o mātou se ni whāle tonu. Tainani fo lo mātou tamane. Le li e whāpale pale mai. Te whāngangalo i mātou e ala ni maniu ma le toi soi fua o rau fio Yesu ke visu.
tu mau mai la o fio i nei sa ye e fiso so ani mai mai fa malosi mai awa wale na nei ma fa awa pe lava na nei mataya ile mafutanga pele ma le misia o la wabonga ile tina ma le no fuaro tonu ai tonu le no tonu le kanisi o matu te tonu o mo watu ye vai awana ma le mai ola mai pela e aula matu fata tai no muri ai ma fata le na yo tanu se te bio matu fa lo lomo ya o fio mo pai la uma mai la o na era i se te au fa ma fa la e au ma sufi ai ma to le yas tala la matu fa lo pe se a lo fina ngalo feta lai mai mo ma to e ngole le yas o se ia mai te na me fo fuanga i to te ri watu ia tunu o no fuanga uma ya ma wai ni la tu ne a wala wa ti tu la fua tau sia pe alo ma to tinare no fua alo yo ao ia so uma le so i fu mo le o te nane o mea uma e ana ia i via ni o ia mātou tāsa ma le tele o te tāwirigo o mātou tu ina atu i o loo whina ngalo i e whea lo le aua lawa o mātou lotu e ala ia Yesu le li whaola o mātou ki tālo i ne Amen o lo ua tāsang mai pa i o ainga e ia le lātou pesi ia ole pese muri nei tato o foi pese ia ona tu lole ole pese le lauma pe ama ia sabi ia ele sunga le fa pe ngai ngama ia ole ai ole pese o sabi le foi pese tato te pese ai
ki. Ona so tu le mo se fala I au mo tato. Sa ni sungai fa fe mai mai afia. O le wholofolanga. Isi mai ka iei wai. Lua Samuel, le wholofola, tau pitolu, te wholofola, le tōru sipuonu, a wau le tōru sipumalivanu. Wai loa ele nu uma, una lei ai lea ia ti la tau, e pei o mea uma na whaia le tupu, sa le lei le nu uma. Wai loa ele nu uma, a toa ma Israelu malawa I le asa. E le mai le tupu le whasinga o apinelu, le atali o neru. Ua whai atu le tupu I ana o auna. Heu te leloa ea, ua maliu le ri te le lava. I le nei aso I Israel. Lua o wholofolanga o male tusi o whalinga. Tusi o whainga inga whou, tusi o whalinga I lona tau pufit, I wholofola le siputolu, pa wau le sipufit. O na whai mei ei lea o le tasi o le autuina. O whape mai a tia. O I lato ia e wa ofu I ofisina. O I lato. O whea fhoi na lato o mai ai. O na o whape atu ai lea ia te ia. Lea li e o e silfia. O na whape mai ei lea o ia ia tia. O I lato ia o e o E o mai na I le puapo ngā tele, ua tā foi o lātu ofu, ma ua whaasini sina ina, o lātu ofu I le totor ta mai mamoe. Le melea ua lātu I luma ai o le. Le melea ua lātu I luma ai o le no whaari o le tua, ma lātu au na foi a te e lun maru, I le ao ma le pō. O le te foi le no whaari, e maruti ai I lātou. Lātou te le tue fi ai, e le tue fi einu fo. E le o ngutia I lātou le la, o se tasi vevela. A wāo tama I mamoe, o lo I lumo le no whaari I nā te whanga ia I lātou. Ma tai ia te I lātou I puno vaiola. E so loi e sea foi e le tua, o loi mata uma, na I o lātou mata. Pe sosoan mai le ngango le tua ia na Afioga folafola, ia tele ai luna viinga ne isi o e le whawawau. Awe ua mali liu toa, ua mau mawai au penga. Maunga ki le poai, au ane to iai se ua, au ane to iai se sau. Au wa lafua iai tali tātoa. Nā se moli mau pupua mai lea I tua le vai, yo mātou ngalu ai ma le Afioga I te akono, e Alalamaota Patea ma le palitua I aveta. Ma liu mai oe o lea ua whaamanuia inda I lea lii. Se ane mea e te tū ai whafo. Ua uma ona teu ina o le whale.
O au ngā luenga e muli mai a te oe. Ma iai leo langona. E le tau moli mawina. E soifua ngalue. Le Afioga le te akono ia Patea. A o sea wanoa le leilea wai leo toi langona mai. E moli ai whaftaitele le faltua ia veta. Ma le nofo alo. Aua o le 25 nei o tausanga o ngalue i lotu whanga. O le umi fo ile o le mawhtanga o le Afioga i te akono ia Patea. Ai moli ai whaftaitele le soifua ngā lulue. E matau a mea uma i lo uruato ai lea tausanga ma lea tausanga o avea e ma te akono to inga. E matau a i lea tua lo lua soifua ngā lulue. Ma utu whapuina ia le Afioga ia Patea o le tangata o le atua. O se mea lofa le atua i le kalesia le atua. O se mea lofa le atua ia veta ma le nofo alo. O se mea lofa le atua i lona ainga i Tafitoala nei. Ai mese i lona nuu. Ia manuia tele lau malanga Patea. E le fisilingia o lua mafuta ma lo atua o le sa e au auna iai tausanga i tele o lo soifua. Manuia lau malanga. O le launga i suafa tama le alo ma le ngang pa ia. Amene. La maua le matua le tusi di faitawina mai le whengenga tuai Samuelu e lua no le mtau po tolu. Whaunga ina se vaenga o le whaiu po e tolu si fulvalu e au tu iai mafo whaunga le nei aso. Ua whai atu le tupu i ana au auna tau tele i loa ea. Ua maliu le ali tele lava i le nei aso i Israel. Then the king said to his men, "Do you not realize that a prince and great man has fallen in Israel this day?" Ma whauwhaunga o manatu, taunu unga o se au auna au ngā. Taunu unga o se au auna au ngā. Celebration of a worthy and useful servant. Tusi lea na whaitawina o apineru o le tai au le a Saulo. O se tangata sa whamaoni o na whaiva mo na tiuti. Vai tau o le mawhtanga Tavita mai o nā tana le alo o le tupu o Saulo. O ina na i loa ai e Tavita winga ma whaiva na whaatino ai e ta apineru lana ngā ruenga. O le tangata e whamaoni. Whamaoni lona tupu. Whamaoni lona maloe ala e le taita ina o le autau. Ai sili ai le whamaoni le atua. O le tangata matau le atua le taitai au le nei o apineru. Peitai ina wa maua e Tavita wa tangata baleina e yo apo malona uso o lea na tangitu i ai le tupu. Masa afi ai le tangata o ngā le tangata whamaoni le tangata taritonu lo nā tua. Lea lana alanga ai Tavita. Tau te lei loa ea ua maliu le ali tele lava le aso nei Israel. Ai lo se tangata tau aloa tu lou pe afua i ai lona tūlanga. E le se tangata e tau le ai ngatu. A o lea ua tō e Tavita le matu pala pala. Ua maliu le ali tele le aso nei Israel. Mafua i sea.
Le matu pala pala ua toina atu i le au e whamaoni. Le au ngalue. Le au sa le foi pe solo muli o na whaiwa sa walawina ai le atua e avea mataitai. Ai maninoa e le tau tupuro na ngafa. A o leo wa tō le matu pala pala e le tupu o le ali tele. Taunu unga o ngā luenga le au e whamaoni. Lea tau tala i aile tusi a whalinga. O ai ea i lātou nā. O eo atu ma ofisi sina. Whai mai le tali. Wa e si la fia lava e oe. O i lātou nā ua te taina o lātou ofu i le toto le tamai mamoe. O e o sao whangā mai le ti ngā ma le puapua ngā tele i le ola. Le nā ua angatu. Le nā ua ngai atu. E whelo ai ma le atua ma mauwha atasi ma i lātou le ola e whaavau. Fōlinga nā o le au lea e ta oto mai. O fōlinga ia ma fofonga ia o Patea na tautua ai le ola nei. E muri ai i si mea ai whamua le atua i mea umana te whai. Moni ai le upo Tavita. Tafitoala, lotu whangātou te leiloa ea wa maliu le alitele. E le tau tupu le ngafa. O le au. O le Safiafiaga tau tua lona tua. Le fisiringia le watu ai le leina lea. O e wa taina o latou ofu i le toto le tamai mamoe. Lea ua angatu. E mafuta atu i le atua i le ola e whaavau. Le taunu unga o se ola ma se soifua o ngā. Tau le lei. E leo toe langona mai e Patea a le lui lea ma le whafangu i lau soifua malo tātou ola. E ese le mata ngofie o le ola e whaamua le atua. E ese le mata ngofie o le soifua sa whamaoni ma tali tonu i lona atua. E le fesiringia lona taununga. Veta ma le whanau pe ana whai atu e le tau moli mawina le soifua o le tamaa. O mea o le lei o mea o mata ngofio lana au nanga. Tātou taui ma moli atu e whai ma vi inga o le atua lona soifua ngalui. Ha ma whanwhanaina e le atua whatua veta ma le whanau a inga na lua e maise foi e kālesia. E aua le ngalo ngā luenga le lei e le nei au auna. Wa e tau tala ngā luenga sau aso alu aso e le ngalo me le lei ua whatinoina. Ia manuia le malanga. Amen. Ia, o le ngalo o mai le mai ki o mai ale atua. Ia iai fo le taktonunga e le toi whaluaina e sau noanga le sunga i hawhengai. Ua lava matatoe a se taunuunga maa o le au auna. Ia o se Safiafiaga hoi lea mo i tātou uma. Tausini o atu mo le atua mo lona finangana. Mo li whawhitai tunga le whawhengai. Ia e le toe telefoi se mo li mau. O le mo li mau le mātou e ka le sie Tafitoala. I o le aso limo me le lua afe lua na maa matanga lue ai nei. A le masina o mat o le aso tolu o aperila lua afe lua tolu. Na e ai le Afioga le Alalamaota i le nu.
ma le falitua a ua leva lenā ona galulue ia ma faaulu fale mai ai loa ma lalā matafale galulue i totonu e tele na ua o ngau whaamatala ai lava o le me tonu lea o kerisiani wana ausia le lave ma le vao sa o lo tausini o iai le au whaatuatua uma i le ola finau tauivi i le whaamalosi i le tau mawhai e tau la mua i mea uma. No tātou fesili lea, o whea au mai ai le malosi. E mafua mai le malosi i whale nganga i le mafuta tatala. A wao si tangata lotu tele nei tama. A toa ai ma le tina ia vete. Au ninga i le babeao, le are taimi o le lotu i nei le marumana. E mua mai lava, ma tau mawhai mai pia. Ia, o le Afioga le tia kono o le taimi e tia kono ai a mae atu i nei ia ua pei o se tamaititi e lei longa sesi e talanoa ai e au na ai li nei tama e a fua mai le loto alofa le loto fesoasoani e o mai lava i le loto fale o ma ua nei le vai au le tolua e au mai lava le au fesoasoani o nei tama ma le nei tina ia tātou mori mawina i le nei asu tātou whamanu i le atua ona o lana au le Afioga i le tiakono ia ona moni ai leo le fitalainga a Iesu awhai e lofa mai se tasi ia tea e tausia e ia la upu e alofa fo i lo tama ia te ia e o mai fo i ma ua ia te ia ma tau te nonofo mai ia ia alu ia lau malanga Patea ua malie o mātou loto o leo fetalai mai Iesu mo lou nofoanga tu mau i le ola e whawa ai i eisi na o pese lava e whai waila o mor mau ia o le pese whato a whanota nei le tai au ia e uifo ina leanga lua afe, lua wha, lua afe, lua lima tu e whalo mo i le tala wa maua e o talinga ua maliu le alitele a maota o lena whai masa o i lona ainga whai tala le matangi wa tafa le langi wa pole nu wa le timu i e ua maliliu toa maua i au penga o le taua lua ale lima lua o lua sefulu fitu tausanga o le tofiti a konoto ina whapei o le toloa e lele e maau mai lava e ngalue i lona inga e tua mamana bawa tupu le fatu i lau taulanga tangata le au na le u fale maya manui au le tala le e le tina veta siana fanau ua mo watu i le vai lo lima tau matau ai whamai se atu i matou nei e le ngalo o tou i aso uma o le atua na au mai wana toi ave lana mea lofa le vina tu mau le tua e whamau ia manuite la malanga tama wa tuoni ya roa ya kise sa ia ya ai Tafitoala
Ya le voy lo le fai si fio lo ya so ia aftai foi mo ni si foi pese o lofa ke ona o so in foi ta ju tama fi au ia le foi pese ne le foi pese si se pus ia o so in nai pese o lofa mo tama ni si o pese ia o fa tunga tuai ale e fa ka sa tu spesi ia le la tam foi atu se ma tau foi pese nei ia wana I pese a wolofo mo le Afioga Alalamaota Afioga ia pia Patea ia watu ul tatu maftanga ia sa ul meta to fe pese
sau ngandei i fa leo le nga fa tai leo fa ngadwe mai fa fe ngai ngai fiata mo kuku mata fi ya mi se foi le nga ja kono mo fa ta wina o fio pa ya tu fa te foi la suma i fa ya o fa ya mo le malu lo fa pese Tafitoala ya te nani foi sunga fa fe ngai ngai ka le po mali au fa pese le ai o lo to sa ta o le o malu ai foi ta po inga mo sa o nga fa ai o ta to to ma ya fo en fa leo le nganga fa tai nei mama tele ya wa ma wa lunga ma wa malu fo isa ninga muli muli o le Afioga le Alalamaota ono lo to wa fio martala a mai o ina manatu tato te fe lo ai fi le nei sa ni ya tai le tina ya veta ma le no falo le ai ono lo to tala a mai ya o se la lao tu muli atu mo sa ninga ile tu ngama le a sa ni le sunga fa fe ngai ya fiat ale atato fa ai u le ta le li yelo ma to tua wo fa ai watu la ma to sa ni nga le ni ta ya ta wi ai na ye fai mo vi inga au au la mo ma to sa u ni mo ri atu la au na i ro no ori o sang tu ma fa mai ai sa ni nga le ni yas au lo munuia le tu le tama le lo fasilio Yesu Keriso ile mana maftanga le motia mala o fio nga pai tu mau mai lungo i mato nei lau fa nau le lo ranya to nei fa va amen ya se o tato tutula ya ai se moriatu le sao longa jakono taval I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain, so on earth is done. Go to heaven and shout for the Father and the Son. Oh, how he cried the day he left us, and gathered round your grave to greet. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Oh, rest high on that mountain, sung your word on earth is done.
Fatasi per Jesu maoe, ausiate oilo pene, ia fatonu pelo ala, ia fatasi per Jesu maoe, et I know your life
trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain, son, what on earth is done. Go to heaven and shout, love for the Father and the Son. Oh, how he cried the day he left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' face when they hear your sweet voice sing. Go rest high on that mountain, son, your work on earth is love for the Father and the Son. Love for the Father and the Son. Go to heaven and shout, love for the Father and Na foi na mai ne li wa be ese na foi ne li ya pa manuina le suafo le li le o tie o peo yai lo manu malo le o tie o peo yai lo tui awai te fefe o au le mua ma le mulmuli o le ola nei lava sa o woti fa auta foi o te ola au fa lava o ia tia foi ki o le oti ma se oli sa le bole si tu la lolo na no pa mo ya ulo la no de la ulo na
Ona ole pule tonu o le atua i lona alofa tuanoa tele ua aveina atu ai iā te ia le agaga o lana auauna o lea u tatou tuuina atu ai lona tino o le tugamau o le eleele i le eleele o le lefulefu i le lefulefu ma le efuefu i le efuefu tatou talitonu ma le matua faamoemoe i le toetū i le ola faavavau ona o le tatou alii o iesu keriso o lea na te liua o tatou nei tino o le aga ia faia e faatatau lona tino matagofie e tusa ma le mana na te mawhaia ona faatoilaloina ai o mea uma iā te ia lava le kerisoe o oi o le tupu mamalu o oi o le alo e faavavau o le tamā e malo le tinga o le oti o le faavanoaina le oi o le malo le langi mo tangata faatuatua uma lava amu ia e ua oti o e ua oti o le lii a mata i nei ona pō le lava o fetalai mai ai le agaga ina ia latou malōlō ia latou galuega tigā auā foʻi o a latou galuega e mulimuli atu iā te i latou o ana auauna foʻi latou te auauna iā te ia latou te vavaai atu foʻi ona fofoga i ai foʻi o latou moaulu lona suafa sei o tatou tatalo le atua silisili e se o le maliu o lou alopele o iesu keriso na faatoilaloina ai le oti ma lona malōloga i le olusaga na faapaia ai tugamau tagata paia ma lona toetū mamalu a aumai ai le ola ma le ola atali i le malamalama matou te ole atu ia e talia mai le matou faafetai le lava ona o lenā malumalo i le oti ma le tugamau na ia saunia mo i matou uma i latou uma o e ua momoe i lona suafa ia e taofia i matou i le mafutaga faavavau faatasi mai latou uma o e lo siomia lauafio i le lagi ia faatasi ai matou uma ia o le toetū ma le ola o leo lo soifua pea ma o lo pule aoao faatasi ma lauafio ma le agaga paia o le atua toʻatasi e faavavau e leai se gataaga amene o la tatou faamavai atu e le pese a lau kerisiano talofa uso e tofaina o asau le indu o e malolo Oh
talo whamanuia. O le while mu foi mai le atua lo sili lava i mea umai manatu iai. E lero ina i au tau loto atua mo mātou mawhau whau. I le poto ma le alofa o le atua. Ma lona alo Yesu Keriso lo tātou uli. I le manuia o le atua le tamā ma le alo ma le ngang pa ia. Ia te au tau pea lava i aso umba e lea unoa. Amen. E tumau, e tumau, e tumau, e pa amo e moe, le pa moe moe a Yesu, oh, ya Yesu. Lau malanga Afioga ti akono Patea Taloa I fea e ma'au lava I le vai e pe o upu o le muanga ngana Se ilunga e te mo I lohu whala Pe malulu te mo e mawhana whana Pe o fea o le nei lalolangi Te au mauai, te mana tualo atu nuu moni Se ilunga e te toe fo I mai I le lau ele na fo I mai e le atu e whai mo tofi Hoe Samoa Penina oil Pacifica, lo fa avai ia tuma, lawanganu ia umau ia fa avavai. Samoa.
lava i le vai. Ia e pe